Aqsur-aq nyae nya laer-eu tiq ghaq lar dov naeq-a sher. Jawr ma lor. Aqgar nyae nyae lar nya-aer caev byov jir mae. Tov nar, saqlaq saqlaq heu oeq ngaq nyae gar, aqyawfmaf dovtiq maqanr mir-aer, aqcuiv maqhaw muiq ngar siq tiq mir-aer, dovtiq bi-anr bi-anr nyae ma. Hawr nae heu navmaqtser bi nyae kawr ma siq-a lawr-iq. Aqcuiv kawr kawr laer car naeq lawr. Ma, aqcuiv maeqshi paw davlar. Iqnan saqlaq deuq bae ya lavpoeq naeq nga lawr de. Yawqdeuq yawr bae haw ghaq mya lawr. Lar de, nymr-anr yamq lar de. Maqdanq lanr ghaq siq. Saqlaq-eu deuq maqdanq lanr ghaq siq lafkawv taef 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 jawr nga. Aqdui aqkaq, aqdui aqkaq dawqtaq jawr-eu tiqjeq maqsiq maqnya khawf ni, nymrlof-aer Christmas yaq keuvle-eu nar, yarkhaq tser yawmyawf nya. Aqdui aqkaq, aqdui aqkaq dawqtaq jawr-eu tiqjeq maqsiq maqnya khawf ni, nymrlof-aer Christmas yaq keuvle-eu nar, yarkhaq tser yawmyawf nya. Yarkhaq tser yawmyawf nya. Saqlaq heu yawqghaq bae lafkawv yawkhav kar taev naeq sher. Toxnar aryaq tsaqlar-eu jeq nga lawr. Haleluya! Arlo, kale mya. Aqmeq. Tiqjeq janlar ma haeq gar lar saqlaq kanr yawnymr nymr laer lawr. Merry Christmas aernar nawmaf ma laer janrle nga nya naeq-aer kaeq de. Nawr aqsur aqbaeq-aer ngar janr ma yawtov yaq dzer. Merry Christmas! Heughaq ngaq bawgawq nga le, nawmaf-anr nae ngar kaeq le, nganyaf-anr nae nawmaf. Ok. Haeq laer le nganyaf tsawqgor nae, arnyaf ya tsawqgor nga laer janr nae sur, tiq nyiq sur, Merry Christmas! Caevbyov jeur-eu mir ardzaeq-aer raeng mirnae-euq. Aqgeu siq, aqgeu siq. พี่ขอพ่นไฟหน่อยนะครับ เออ ไม่ใช่ พ่น แสงสีเสียง แสงสีเสียง นะครับ อลังการงานสร้าง เอาเดี๋ยวก่อนนะครับ Aqgeu siq le, aqyawf siq bi baw dov le. Nawmaf nae nganyaf aqgeu aqbaeq-aer nya janr ma. Ok. Christmas lafkhoer laqkhaq, aqpaw nar laf ardov dir ma. Merry Christmas! Bawqdov jir mir aqbur mawrma jir siq-eu. Ok, tov nar, haeq aqnymr haeq gar car-awr sheuqghae-eu deuq-anr bae lafkhoer taef nae hageuf ma. Ngaq nae jir kaem tiq kaem muiq-ar ma yawqghaq nar. Arlawq, uqshoe saqlaq li kanr nae-euq saqlaq arnav nae meuq-eu lof maqngeur lawr lawq. Aer-awr ngaq baeqnan nar aer caw nar-aq mae. Ngar haeq laer ma de. Iqnan Yurdav mirkhanq Baeqlaeqmanr kakhof ghaq laer nar nawmaf daefle mae de laer aer de. Aer haw ma, nawmaf daefle mae de laer nar mae de, ngar aer nar lawr. Iqnan Yurdav mirkhanq Baeqlaeqmanr kakhof ghaq. Nymr pov-aq ngar lafnoer toeq ma de, aqgeu paw aer nar aqgeu paw aer de. Iqnan Yurdav mirkhanq Baeqlaeqmanr kakhof ghaq. Mirciq maqyuf daef jeq nya. Iqnan Yurdav mirkhanq Baeqlaeqmanr kakhof ghaq. Arcuiv yuf daef-awr nae arcuiv dzaqdaef-eu jeq mya arlawq. Aer-eu heu paw tiqpov par tov sawq-a siq. Iqnan Yurdav mirkhanq Baeqlaeqmanr kakhof ghaq. Arcuiv maqdzaq muiq-eu jeq nya siq paw lawr lawr. Paw tiqpov par lar haw siq. Iqnan Yurdav mirkhanq Baeqlaeqmanr kakhof ghaq. Nawmaf paw jawr deuq, haeq laer cir nae aernaeq sher. Nawmaf teu-aq, aqjox ghae maqnga. Tersar jir maqdov lar nya. Aqheur, aqheur. Lafnoer paw jawr deuq laer toeqnaeq sher. Nawmaf, lafnoer toeqnaeq nae ngaq baenae aer caw de. Nawmaf teu-aq, tsawrmawq taef-aer jawr mirnae, tersar dovlar nya. Aqheur, aqheur. Arlawq de. Iqnan arsaq saq-eu arnan mae. Arlawq, aqduimaf Christmas janr gar nae arlawq. Aerkhawf ni-aq, aqduimaf tiq ghaq tirghaq cawqcawq-awr nae ghoer-eu gaq-eu lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer aer-euq maeqhu paw heu navmaqtser aerma aqdui cawqcawq le kar-eu. Aqmeq ma laq? Arlawq de, iqnan arlawq laqkhaq caer mir-a. Arlawq iqnan aqjeq nga laer nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae, arlawq Christmas tiqkawv lof-aer yajanr-eu baqdanae guiqlanq zawr dirma-aer huiqnya arlawq de. Teumirnae iqnan aqdui-euq iqnan arsaq saq arnan mir-aer, ngar noeq-aq, iqnan aqdui-euq nuima nyiq siq jawq-eu jeq-a. Arlawq de, tiqsiq-aq irkanr baw tiqpav bifnaeq le dzeur-euq mae. Tiqsiq-aq, heugar tur-ir-awr nae keuv sanrpar-eu deuq bae biftaq jir-euq mae. Uqcif jir maqyuf khavni, hawrnav ir jir maqir nyani-eu. Arlawq, pair gheu dan taq-anr nae ngaq-euq aqmyan dovlar lavle-eu laer lawr. Nawmaf siqnya ma laq? Lafsawq ya baebae-euq aqsurghaq laer, saqlaq lawqnan-ar laq aqsurghaq-a, aqsurghaq-a saqlaq pir-a laq, maqngeur nar aqsurghaq-a saqlaq tuq-a laq aqsurghaq-a, aqsurghaq-a saqlaq shuir-a laer deuq-aq lafbaf jir sher. Ngar ya bof lawr. Nawmaf teu-aq khavbaev yawdir mar kanq-anr jeq piluf mae nae, pair tmq maqya mirnae lawr. Nar ngar danqbae ngae nae za-euq mirnae tiqjeq khanqlanr khar maqya nya ngar yuf jir yufkhav le laer. Nawmaf uqcif jir maqyuf khav le shaq deuq. Arlawq, tur yaeq ya laq, keur taf yar ya laq laer maqngeur nar keur sanrpar ya laq laer maqyuf khav le ni shaq nawmaf deuq. Arlawq de, aerkhawf ni-aq, aqjeq la, bi ya ma tiq hmq arlawq nuima taq cawv. Saqlaq lof-aer joe-aer mae lawr arlawq. Yawqghaq nar tiq ghaq tiq hmq bifnaeq ma jeq nuima maqya cawv-a jeq de. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf bi ya ma. Teumirnae iqnan arsaq saq-eu arnan mirnae, aqdui-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf beudov laf-anr nae Miqyaer-anr mae bi jaceuq mawf mir-a. Aqmeq ma laq? Tov nar tiqkawv lof-aer turkar-eu. Arlawq, nymq-mr guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngamaf jaceuq ma. Nawr-aq ngamaf-euq gharduq mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Nawr-aq ngamaf iqbaxzaq-eu gharduq daefle-euq mae. Nawr-aq ngamaf-anr kakhof laer daefle-euq mae. Nawr-aq ngamaf-anr mae bibuq ir-eu laer daefle-euq mae. Nawr-aq ngamaf kakhof jeq bijav ni nawr daefle-euq mae. Miqyaer-or, garjawr tiq ghaq taef-aer khawf ni-aq, nawq-euq kakhof jeq maqza ni taqbi ghae lawr. Yawqghaq navluf nuima pan-awr nae nawq-anr bae bi hageuf naeqlaf. Iqnan Christmas janr-eu heu yabui heu yawf ngaer ngae-aer taqbi pyeuf naeqlaf. Yawqghaq navluf ghaqza-awr laqkhaq caer jeq za-awr nae, yawqha-euq jawrduq-anr ghoe ngae tiqjawr guiqlanq pyeuf nyani, nawq-euq seqleq khanqsaer dovlar nyani, yawqghaq navluf-anr nawr sheuqghae naeqlaf. Haeq nymr ngamaf nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-awr nawq-anr jaceuq laer ghae le. Ngamaf-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf nawq-anr ciqhuiq ma. Ngamaf-euq nuima-euq lafkhoer khanqlanr shaqyan jeq dawqtawvluf yurdzae jir-awr nae nawq-anr bae jaceuq ma. Nawq-anr jaceuq baqdanae ngamaf-euq nuima sarlar-awr, nawq-anr jaceuq baqdanae ngamaf-euq daefzir noeqtmq jeq bipyeuf naeqlaf. Iqnan aryamq heu nawq laf lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqdirmaf arlawq de, Yeqsur Kali daefle-euq gar tiqkawv lof-aer dawqca-eu bymr nae, arlawq dawqca-eu bymr nae Yeqsur Kali-anr bae hageuf kar-eu arlawq Christmas aryamq keuvlar nga laer arlawq de. Tiqkawv lof-aer lafkawr taev taev Miqyaer jaceuq ma. Lafkawr taev, lafkawr taev taev. Christmas nawr keuvlar yalawr nya yawqghaq nar tiqghaq tiqghaq mawr gar ghoer taq nya ni, aqyuif aqtsu deuq nae nuima tiqsiq taf-awr Yeqsur-anr aqir jawr. Aqdui-euq, aqdui-euq nuima shawrjaev ni taq-awr, nuisar dav nya paq-aer guiqlanq shaq-ir ma. Tiqkawv siq. Christmas nawr keuvlar yalawr nya yawqghaq nar tiqghaq tiqghaq mawr gar ghoer taq nya ni, aqyuif aqtsu deuq nae nuima tiqsiq taf-awr Yeqsur-anr aqir jawr. Aqdui-euq nuima, aqdui-euq nuima shawrjaev ni taq-awr, nuisar dav nya paq-aer guiqlanq shaq-ir ma. Aqdui-euq nuima, aqdui-euq nuima shawrjaev ni taq-awr, nuisar dav nya paq-aer guiqlanq shaq-ir. Ermaqnoeqlav, Ermaqnoeqlav, nuisar nawq taqlar nya. Hawr maqkaq nya de. Yeqsur daefle, tsaqkar le-awq. Miqyaer yamaq, Meqsiya, iqnan aqdui ghaq daefle Yurdav, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq bawqnaeq kur lafkhoer daefle mae. Lafkhoer ir-awr nae jaceuq kar-eu, aqdui dawqtawvluf aqgeu kar-eu, aqdui mirtsaq yadeuq iqbax puq-ir nya-ni daefle-eu ghaq Ermaqnoeqlav, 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 daefle mae. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq Yeqsur daefle mae. Miqyaer yamaq, Miqyaer yamaq, Meqsiya, iqnan aqdui ghaq daefle. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq bawqnaeq kur lafkhoer daefle mae. Lafkhoer ir-awr nae jaceuq kar-eu, aqdui dawqtawvluf aqgeu kar-eu, aqdui mirtsaq yadeuq iqbax puq-ir nya-ni daefle-eu ghaq Ermaqnoeqlav, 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 Ermaqnoeqlav. Yawmuiq yawshawr Miqyaer nae Christmas aryamq keuvle shawrlar. Dawqtsaq tsaq-awr nae, Yeqsur aqduimaf garnyae nya-awq, garnyae nya-awq. Yawshawr Miqyaer nae lof-aer Christmas aryamq keuvle shawrlar. Nawr-ir taelae tiq-awr dawqtsaq tsaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf. Aqdui aqkaq, aqdui aqkaq dawqtaq jawr-eu, Nymrlov Christmas yawqghaq nae-eu nar, aqkaq caer yawqbyawq nya. Aqdui aqkaq, aqdui aqkaq dawqtaq jawr-eu, nymrlov-aer, nymrlov-aer, nymrlov Christmas yawqghaq nae-eu nar, aqkaq caer yawqbyawq nya. Aqdui aqkaq, aqdui aqkaq dawqtaq jawr-eu, tiqjeq maqshir maqnya. Nymrlov Christmas yawqghaq nae-eu nar, aqkaq caer yawqbyawq nya. Laqkhaq caer yawqbyawq nya. Laqkhaq caer yawqbyawq nya. Laqkhaq caer yawqbyawq nya. Laqkhaq caer yawqbyawq nya. Nawq-euq bae tiqjawr ghaq-aer naeq saer. Christmas aryamq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer. Aqdui aqkaq tiqjeq maqsiq maqnya-eu khawf ni-aq, arlawq, Christmas aryamq keuvlar nar, arlawq, laqkhaq yawduir ma-aer caer nya. Laqkhaq caer mya-aer deuq-aq laqbaq dir sher. Laqkhaq maqcaer nya-aer deuq-aq laqbaq ka-awq. Laqkhaq caer mya laer deuq lafnyir laf baf jir sher. Maqcaer nya-aer deuq baf kar-awq. Uqsawq lawr nga, uqsawq lawr nga. Arlawq, ngar aer-aq, yawqghaq navluf laqkhaq caer nga. Tiqjeq maqngeur-a, aqlaf janr laer nae nuima lafkhoer laqkhaq caer nar arlawq. Arlawq de, teumirnae iqnan laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu mae. Arlawq, iqnan aqduimaf Christmas-eu uqdzan-aq, aqjeq laer, laqkhaq caer-eu garkawv jagaq le-euq mae. Laqkhaq caer-eu garkawv her-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-aq aqdui-euq gharduq daefle-euq mae. Yeqsur Kali-aq aqdui-euq gharduq shirdan le-euq mae. Tsawrhaqzaq noeqtmq-eu jeq maqjav gar, tsawrhaqzaq deuq laqkhaq caer-eu jeq maqjav gar, tsawrhaqzaq deuq noeqshaq luf gar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf daefle-eu mae. Teumirnae laqkhaq caer paq ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae. Arlawq, aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-eu mae. Nymq-anr yaq lafkhoer aqduimaf uqduq tanqmeuq-awr nae, Yeqsur Kali daefle-euq gar noeqkeuv kar-eu. Yeqsur Kali nawq-eu ngaq-eu gharduq daefle-euq teu aqjeq arnavnav-aer aqzaer huiq la, aqjeq gardanr coeq la laer, aqdui-euq nuima lafkhoer nae Yeqsur Kali-anr bae aerkhof naeq kar-eu. Haleluya. Aqdui iqbax lafkhoer shirluf ngae, aqdui iqbax lafkhoer dzanrluf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf oe-eu mae. Aqdui-anr gaqdui dui-eu mae. Haleluya. Iqbax-anr shirluf ngae, noeqtmq-eu jeq maqjav. Ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur yawdaef le mae. Ngaq-anr gaqdui dui mirnae, dawqlaf ni ghae-eu jawrduq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf oe mae. Ngaq-euq gharduq shaq-eu lafkhoer, ngaq-euq gharduq zawr-eu jawrduq, mawqnoeq guv yoeq lafkhoer yawdaef le mae. Cawqdeuq-or, nuima lafkhoer lafpanq yawqha geu yawq, Yeqsur iqnan daefle mae. Ngar iqbax-anr shirluf ngae, ngar iqbax-anr shirluf ngae, noeqtmq-eu jeq maqjav mae. Ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur yawdaef le mae. Ngaq-anr gaqdui dui mirnae, yawqlaf ni ghae-eu jawrduq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf oe mae. Ngaq-euq gharduq shaq-eu lafkhoer, ngaq-euq gharduq zawr-eu jawrduq, mawqnoeq guv yoeq lafkhoer yawdaef le mae. Cawqdeuq-or, nuima lafkhoer lafpanq yawqha geu yawq, Yeqsur iqnan daefle. Ngaq-euq gharduq shaq-eu lafkhoer, ngaq-euq gharduq shaq-eu lafkhoer, ngaq-euq gharduq zawr-eu jawrduq, mawqnoeq guv yoeq lafkhoer yawdaef le mae. Cawqdeuq-or, nuima lafkhoer lafpanq yawqha geu yawq, Yeqsur iqnan daefle. Nawq gaqlaq mir-a lor, dawqma safnya Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer gaq-eu lawr-aer, aqcawq nawq gaq laer aer-eu mirnae, iqnan lafkhoer zaqgaq jawrgar lar-a. Sanqpaq Yeqsur nae kur gaq, iqnan daefle-eu mae. Ngaq ya khoertav kamq shir le-eu gaq, nar-iq dawqkawq jawr-eu yawtuq pyeuf mae. Jawrma-iq gaq-eu siqnyir-awr, nawq gaqlar mya lawr, dawqma sarjax Miqyaer nae bifnaeq-eu, Miqyaer ngaq gaq-eu lof-aer, aqcawq kawv gaq laer aer-eu mirnae, iqnan narhaq zaqkhav jawrgar nar ma. Sanqpaq Yeqsur nae kur-eu ghaq, iqnan nae le-eu mae. Ngaq yaq khoertav kamq shir le-eu ghaq, aqdui iqbax gharduq yawqghaq navluf, aqyawf kharjan-eu tsawrhaq shirpuiq lanma nae yamawr-ir-eu mae. Jawrma-iq gaq-eu yawnyir-or, nawq gaqlar mya lawr, dawqma sarjax Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer ngaq gaq-eu lof-aer, aqcawq kawv gaq laer aer-eu mirnae, iqnan narhaq zaqkhav jawrgar lar ma. Sanqpaq Yeqsur nae kur-eu ghaq, iqnan nae le-eu mae. Ngaq yaq khoertav kamq shir le-eu ghaq, aqdui iqbax gharduq yawqghaq navluf, aqyawf kharjan-eu tsawrhaq shirpuiq lanma nae yapuq-ir-eu mae. Shirpuiq lanma nae yapuq-ir-eu mae. Aqyawf-anr kharjan, aqyawf-anr kharjan, aqyawf-anr kharjan, aqyawf-anr kharjan tsawrhaq, uqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Aqmeq. Uqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Arlawq, aqduimaf guiqlanq sharcaw lar ma. Arlawq, daeq gar yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaqdeuq hawr nae yaerbof dzawr ya hawr nae pirle-anr sartar geuf deuq hawr nae, arlawq, aqma lo hawr nae, arlawq, aqdui pyaq aqda laer arlawq daeq tiqmir-aer aqduimaf guiqlanq sharcaw lar ma. Arlawq, yaerdawq khawqnymr aqduimaf gharduq guiqlanq zawr dirma-aer pyeufnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Naqhoe-eu lafkhoer arlawq zaqdeuq aqyar ghaq jawr-eu mae. Hawr nae garmr deuq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Arlawq, heu maqawf-a. Arlawq de, heugar tsawrhaq heugar jawrluf heudeuq maqawf-a. Arlawq de, heudeuq gharduq guiqlanq yawkhav khav-aer sharcaw naeq kar-eu. Arlawq, zaq aerma, yaqdeuq jir ni aerma aqyawfmaf ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, ghawqmya jeq aqyawfmaf-euq gharduq loq mae. Hawr nae yaerbof dzawr ya khawf ni-aq, aqyawfmaf nuima tiqbyan ni arlawq, aqjeq nga laer nar arsaq yawmuiq shaq nya ni arlawq. Hawr nae gar mrluf-eu heugar pirle-anr geufluf deuq khawf ni-aq, zaqdeuq khawf hawr nae aer-euq aqjeq nga, yaerbof dzawr ya khawf maqawf-a. Arlawq de, tiqmir nar aqyawfmaf mr bae khawf ni-aq, aerma yasiq tsawrganr Miqyaer nae oe-euq za-awr nae aqyawfmaf khawf yawmuiq mrnya ni arlawq de, heu yawqjeq nav gharduq arlawq aqdui aqsur ghaq-anr noeqkeuv nya. Arlawq, nawq-euq laq-anr maqngeur nar nawq-euq zaq tiqghaq navnav heugar jawr nar khawf ni-aq, aqyawf ha-euq gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq arlawq, sanqbof jawrgar maqaer arlawq, yawmuiq-aer jawr nya. Curjeq dzaeq deuq khawf ni aerdawq gaqler nyani arlawq de, heudeuq gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeq kar-eu tiqkawv lof-aer lawqlawq shar kar-eu. Haleluya, haleluya. Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma de. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya nawr muiqdui dui-eu jawrduq muiqdui dui-eu mirtsaq paer tsawr tiqtsanr bifnaeq laf-awr nae, ngar aqkaqzaq-euq gharduq yaerdawq khawqnymr nawr bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqmya. Miqyaer-or, heugar jawrluf-eu zaqdeuq maqaer, yaerbof dzawr nya deuq maqaer, hawr nae saqtar deuq maqaer, yawqghaq navluf-anr bae noeqkeuv mya. Aqyawfmaf heugar jawrluf-awr nae, Miqyaer-or, nawq-euq zaqzo nawq-euq zaq laer pyeuf-awr nae jawrluf-eu deuq-anr Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr bae Miqyaer nawr muiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqyawfmaf-anr bae bikeuv bifnaeq lawq siq. Zaqdeuq gharduq khawf noeqkeuv mya. Aqyawfmaf yawqnan navluf, aqjeq nga laer nar, mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr yawqnan navluf arbof dzawr, yasiq tsawrganr dzawluf mae. Tiqmirnae tiqghaq navnav yasiq tsawrganr paw tiq-euq nar yasiq tsawrganr bifnaeq lawr. Khoernae taef maqngeur-eu, Aqyawfmaf guiqlanq saflar paw khawf ni-aq, Miqyaer-anr nawq-anr bae siqnya larni Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Yaerbof dzawrya khawf, danqbae le-eu lof-aer shaq-eu mur shaq nyani Miqyaer nawr zmq naeqlaf de. Heugar pirler sartar deuq gharduq khawf, aqyawfmaf-anr bae yasiq tsawrganr yawshuif shuif laer bifnaeq-awr, ghaq yawshuif shuif laer aqyawfmaf-anr bifnaeq lawq de. Nawq-anr shar ma, nawq-anr aqni ma de. Haleluya. Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr arnavni gaq-eu nga. Nawq-euq zaqzo tiq ghaq taef khawf bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Haleluya. Miqyaer ghoer gar gar miqcar za-awr, ghawqshaq gaq-awr, zaqma bidzaq le. Nae kur lafkhoer, Yeqsur laer kur-eu, miqcar zaqdeuq siqnya paq ghae-eu mae. Uqduq duq-eu garkawv, tsawrhaqzaq gharduq, Kali aqdui nae jawrle mae. Noeqshaq tser shar laf-awr, yawqghaq yawshaef nae, yawqdui nan yawqdzan aqdui zaq. Laer meuq-anr dawqtsuifni jav-eu, noeqshaq-eu tsawrhaq, noeqtmq kaq maqza, yawshaef pyaeqle-awr, noeqtmq dzae jav lar, yawqghaq navluf, zaqma noeqtmq yawq, uqduq duq-eu garkawv, tsawrhaqzaq gharduq, Kali aqdui nae jawrle mae. Noeqshaq tser shar laf-awr, yawqghaq yawshaef nae, yawqdui nan yawqdzan aqdui zaq. Miqyaer ghoer gar gar, Miqyaer ghoer gar gar, miqcar za-awr, ghawqshaq gaq-awr, zaqma bidzaq le. Nawq nae kur lafkhoer, Yeqsur laer kur-eu, miqcar zaqdeuq siqnya paq ghae-eu mae. Uqduq sheuqshaq caer sharlaf-awr, yawqbaw yawshaef nae yawqguiq danq yawdzanq-anr aqdui zaq. Duidui-eu garkawv-anr yawqghaq gharduq Kali aqdui nae jawrle mae. Noeqshaq caer sharlaf-awr, yawqbaw yawshaef nae yawqguiq lanq yawdzanq aqdui zaq. Yawqguiq lanq yawdzanq aqdui zaq. Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-anr bae arnavni gaq-eu nga laer nawr bimawr naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav ngaeq ha iqbaxzaq gharduq daefle-euq mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Nawq-eu zaq laer shawr paq-aer maqgeur gar nawq-eu zaq shawr naeqlaf-eu, ngaeq ha-anr bae kakhof paq-aer maqgeur gar nawr kakhof naeqlaf-eu, ngaeq ha buq-ir paq-aer maqgeur gar nawr ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq guiqlanq huiqmya. Miqyaer-or, iqnan heugar tiqghaq navnav nawq-anr bae maqya hageuf ni, nawq-anr bae maqjan ni jawrlaw nar, aqyawfmaf-euq nuima lanr-eu paw nae nawr daefle-euq gar aqyawfmaf-anr bae-eu bi hageuf lawr. Iqnan nae nymr nae nawq-eu kakhof-eu jeq bisiq nya lawr. Aqdirmar maqghae-eu garkawv mae. Jaqnuir ghaq-euq garkawv maqngeur-a. Dawqmawq dawq-ir-eu garkawv maqngeur-a. Yeqsur Kali-euq garkawv-aq, aqdirmar mardir bibuq-ir-eu garkawv mae. Aqdirmar mardir kakhof nya-eu ghaq pyeuf mae. Or, Miqyaer-or, nawq-eu garkawv-aq, jaqmyawf lof-aer dur-eu mae. Nawq-anr maqsiq nya-eu deuq gharduq, or, Miqyaer-or, ngaq ha kaqzaq, ngaq ha-euq maernmr, ngaq ha-euq cawq, ngaq ha-euq aqyuif aqnyir deuq, kakhof-eu jeq maqya siq. Nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Or, Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Nawq-eu kakhof jeq zanya ni, nawr daefle-euq gar hageuf nyani, aqyawfmaf-euq nuima-anr nawr gar mr naeqlaf. Aqyawfmaf-euq nuima-anr nawr toeqciv naeqlaf. Aqyawfmaf-euq nuima-anr bae nawr canr naeqlaf siq. Nawq-anr bae bi hageuf lar nyani. Or, Miqyaer-or, nawr huiqdui dui-eu garkawv, nawr-aq huiq-eu manr-eu ghaq mae laer, nawr aqdirmar mardir kakhof ghaq mae laer, aqyawfmaf siqnya ni, nawr aqyawfmaf-euq nuima-anr nawr gar mr naeqlaf siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Jaceuq-eu jeq nawq-eu taef mae. Baoq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu mae. Mqtav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, mirtsaq dawqdan maqaer, nawq-eu baoq nae uvlanr nawq tsawrmyanr uqmov yajawr-eu taef mae. Miqyaer-or, iqnan ngamaf gardzawr luf yawqghaq navluf tiqghaq taef-aer khawf ni-aq, Miqyaer-or, nawq-eu kakhof jeq maqza ni taqbi dzawr naeqlaf. Nawr daefle-euq gar maqhageuf ni tiqghaq taef-aer khawf ni taqbi dzawr naeqlaf. Christmas aryamq lafkhoer tiqghaq taef-aer khawf ni-aq, laqkhaq maqcaer ni taqbi dzawr naeqlaf. Christmas aryamq lafkhoer laqkhaq caer caer, nawq-eu lafkhoer noeqtmq jeq jav jav-aer daefnya-eu tsawrhaq deuq bipyeuf naeqlaf. Iqnan gardzawr luf-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nawq nae oe-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuishar of-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, yawqghaq navluf khoertav bi keuvle naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Lafkhoer yawkhav taef-awr Miqyaer jaceuq ma. Yawqghaq navluf nuikhanr nya taef-a lawq. Nymr sheuqghae ngaq-anr bae aryamq bikhof naeq ma lawq. Aqyawfmaf-anr lafkhawf tiqpov taev-awr nae par caw caer naeq ma lawr. Aqyawfmaf yawnya nga laq? Or, bar lafkhoer-anr nae jawr-eu oedov nga, nawmaf bawqba balar jir taq nga le. Laqkhaq caer mirnae lawr. Aqmeq. Uqshoe lof-aer tiqpov janr-awr nae aqkar nmr guiqlanq dawqmaeq gar narhaq lar ma de. Arlawr, Merry Christmas laer guvkhar lef ma de. Nawmaf-awr nae nganyaf nae gurcae cae ma lawr. Aqmeq. Aqsur aqdae sharmanr daeqdaeq nga laer khoerju paq bi ca nar ma de. ดนตรีมาครับ Nganyaf tsawqgor nae gur ngae le. OK. One, two, three, four. Lavbyawq ma laer dur-aq lavyyuq haw saw jeq nga. Lavbyawq ma laer dur-aq lavyyuq saw haw jeq nga. Ke tiqpov tur jaer ba tiqdeuq-aer nar. Ke tiqpov ดนตรี khar can ngae dmq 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 laer bi janr lawr. เดี๋ยวถ้า Merry Christmas นี่ขอพ่นสีหน่อยนะครับ โอเค Maqngaeq cawq maqngaeq taqtaq mir nga, maqngaeq taqtaq mir-aer. Yawqghaq navluf de, tiqpov aqduimaf tiqkawv le haigar hmq tiqpov guisher yawner ner ghae hmq-anr aqduimaf garkawv uqdzan hmq-anr tiqnyiq smr. Laqkhaq caer-eu garkawv cafgaq ler-eu ma. Laqkhaq laer-eu gar tiqpov guisher tiqnyiq smr. Laqkhaq. Heu paw nae guikhof sher nar. Khaqlaq. Tov maqngeur te. Laqkhaq laer aer-a lawr. Nawr maqtoeq mawr nmr ngar maqpar mawr nya mir-a, khaqlaq-eu mawr-aq khaqlaq ur law hawr nga. Teumirnae garkawv uqdzan-eu yawr ma-aer taqmuiq taqnya-eu daq. Laqkhaq caer-eu garkawv cafgaq ler-eu ma jer. Teumirnae iqnan aqdui Miqyaer aer-eu lof-aer laqkhaq caer-eu garkawv laer nga. Gardzaq garkawv taqpov de. Laqkhaq caer-eu garkawv pov nar ghaq-eu pov-aq, aqmeq. Aqmeq. Laqkhaq caer-eu garkawv guiqlanq dawq-anr nae zanya ni gharduq pov nar ghaq. Aqmeq. Tiqghaq tirghaq cawqcawq taq laqkhaq caer-eu garkawv pov-awq. Aqmeq. Teumirnae lawr iqnan daq. Aqyuif deuq-or, aqgeu jeq mirtsaq laqzaq heu nyiq ghaq lar dav nae aqjeq armyuf laer mq-eu teuvlar jeq nga laer awq par noeq-eu jeq mae de. Aerkhawf ni khoerjeq lawr, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aernaeq laf nga nar, aqyawf huiq-eu manr-eu khoer mqtav-anr laejae yaf-awr nae mawrner kov-anr daefle-euq mae. Khoer aqgeu jeq-anr toeqmaeq naeqlaf nga nar, Sanqpaq Yeqsur-aq zaqhuiq zaqnyir zaqlaw maqdaeq-a. Yirshaq smrmuiq maqtser pav. Teumirnae iqnan aqdui-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq le-eu ma gar tafler-awr nae, tiqkawv lof yaer laqkhaq caer taf ma, aqmeq. Ok, tov nar de nawmaf aqmeq-aer dzeur mae. Nawmaf naeq-aer yakaeq nga lawr. Nawmaf baeqler-eu nga, ngamaf baeqler nga laer lawr. Aqdui pyeq-a ma de, ngamaf nawmaf laer aer beu nga laer lawr de. Heupov ya maqghae nya mae yabi pav nga. Ok, ok. Merry Christmas นี่ของผมฝุ่นนะครับ โอเค ดนตรีมา Lafkhoer taer-awq. Merry Christmas! Aqyawfmaf nae tsarnav mir-a, deuq nae baeqler mir-a. Guiqlanq ma. Kuir-anr siq-anr myav jav khawf ni maqtsar nar nya nya. Nawmaf ardzaeq-aer ghae baqda mirnae, ardzaeq-aer khav baqda mirnae, safcaev ler dzeur lawq mir-a. Aqnar aryamq maqsmq mirnae, aqduimaf aqgeu jeq janr laer ghae nymr. Aryamq maqsmq mirnae iqnan aqgeu jeq yajanr nga. Heunar aqgeu jeq yanar nga nar, Miqyaer guiqlanq dawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq le gar aqdui nar ma. Khoernar iqnan aqdui guiqlanq pyeuflar-eu aqsurghaq saqlaq kanq. Maqgaq lar ni bof-aer par siqser. Khoernar aqdui-anr guiqlanq pyeuflar aqsurghaq laer iqnan. Awq, heughaq nga laer nar de. Aqsurghaq danrtav jawr le. Caerpyur aqsurghaq baf haw le, caerpyur. Caerpyur aqsurghaq pi haw le. Caerpyur pi-eu tsawrhaq. Ur, baqgawq dur laer gar pi-eu tsawrhaq. Dawqmaeq bi maeqlar jer, nawmaf guiqlanq dawq tsafgaq le jer. Teulof ghae tsawrhaq aqduimaf-anr tsafgaq le nya nga kaer-a. Nar nawmaf lawr. Nymr tsov tsov tsawrhaq hawqjawr. ธุรกิจ mur tsawrhaq hawqjawr heudeuq maqtsafgaq nya le li saqlaq. Caerpyur tiqpov taef nyiq bor pirpir saq-euq garkawv. Khoerjaq laf teumirnae heulof-aer noeq paq. Aer-eu khawfni caerpyur khoer-euq baqda mirnae, aqyawf aqduimaf-anr guiqlanq dawq tsafgaq le nya nga. Khoernya mawrlof-a siq le. Ngeuqleur maqyur jer ngeuqleur. Aqkaq aer-eu เงินเดือน laer ngeuqleur laer aer-eu le. Ngeuqleur maqyur nga. Aqjeq mirnae nar Miqyaer caerpyur khoer baf-eu baqda mirnae Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae laf-anr nae gawqjawq-eu baf bafdov nga-awq. Teumirnae caerpyur baf baf jawr-eu deuq aqnymr saqlaq aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq heughaq lof pyeuflar mae. Heughaq aqyawf aqcawq naeq-aer-eu yawhuiq deuq naeq-aer khawf siqnya. Teumirnae ผู้ที่ประสบความสำเร็จในทุกด้าน laer nya nga. Ya mr-eu pawdzer khawf ประสบความสำเร็จ. Miqyaer-euq gar pawdzer khawf ประสบความสำเร็จ tsawrhaq nga. Teumirnae aqsurghaq nga laer laer heutur jawr deuq maqsiq nya-eu deuq khawf jawr, siqnya deuq khawf jawr mae. Aerkhawf ni aqghoer aqsurghaq le laer noeqnoeq jawr-eu caerpyur baf tsawrhaq. Haeq tawr mae, Aqjox-aer janr la, ya yur ya shardov-eu mae laq. Jawr nar yawmuiq jeq tiqkawv lof ya aer beu le. Aqjox ya aer, maqbawq dzaqtaq gar aer mirnae tiqpov navnav ngeuq ler nya lawr. Tiqpov nav khoer paw cawq-eu kuir-eu maqkhoer jeq. Bawq dzaq khoer ngaer paq nga. Awq, tov nar bawq dzaq yageuf-eu nga lawr. Aqcawq gaqjir beu-ir lae. Ok, tov nar khoer jeq-a lawr. Iqnan aqduimaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq naeq le-eu khoerghaq Yeqsur nae, Miqyaer nae yawshawr saflar nae aqyawf sheuqghae naeqlaf-awr, aqdui ha-anr bimaeq bitsov lar-eu khoerghaq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqlar khoerghaq nar, khoer-aq saqlaq armoq laer kur mae de. Yawmuiq paq-anr maq lavtsaq khoer nae teu nar ngaeqdov khoer nae-awr. Awq, ขอโทษ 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 khoer. Tiq, nyiq, smr. Saqlaq armoq armoq. Lavlaeq laer janr haw, heu-aq lavlaeq naeq laer janr haw taef lawr. Teulof lavlaeq nya mae laer baw le laer nawr. Saqlaq lor laer ya ur nga lawr. Tiq, nyiq, smr. Saqlaq lor armoq. Lardaq-eu de, saqlaq lor armoq, saqlaq lor armoq. Lafkhawf taef khar le nae-eu, aqyawf-anr hageuf ma lawr, aryamq yamq lafkhoer lawr. Saqlaq lor armoq-anr aryamq bifdaef ma lawr iqnan lawr. Dawqcawq puq ma lawr-iq, ngar armoq ceur meuq guf ma. Nar nymq nar sawq rarsaq, nar arjeq นามสกุล nar ตั้งเจริญรัตน์ laer bif par le. Aerkhawf ni aqkaq paw nar ceur meuq guf ma lawr-iq, armoq ceur meuq guf. Armoq laer aqjeq mirnae kur nga le nar, ngar khoer nae ba aer ma lawq. Ngaqma ma meuq jawr ngae, miryif nar-eu baqdanae laer bae, aerjeq-euq nae ir ngaq, shir khawf ngaq-euq nanrhan bishir ma, ngaq bawqhan bishir ma laer. Nar saqlaq Sawrlawrmoq laer kur tiq ghaq nae jav ghaq tiqsiq bidzaq jeq. Khoer-aq malaria nar-eu jav ghaq bidzaq lawr ngaq. Khoertaf nar daeflar taf nar Sawrlawrmoq laer kur par naeq ngaq. Nar meuq taeq meuq jawrle nar, Sawrlawrmoq laer aer teu maqkar caev mirnae, jaqnmr taef geuf ngaq armoq laer. Teumirnae armoq arlawq ceur meuq guf ma de, guiqlanq huiqma lawr-iq. Aryamq uicuiv cuiv taef-aer jav-eu baqdanae ngar aryamq uicuiv heu ngaq-euq garkawv maqaer ni Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aer ma. Iqnan laqkhaq caer mya saqlaq lor khawf ni guiqlanq huiqma nar, nawmaf Kalizaq maqmur องค์กร สร้างสรรค์ arlawq dawqtawvluf, iqnan Christmas bawq oeqkhof tiqpov jav laer aer-eu baqdanae, iqnan yalar-eu khawf ni laqkhaq caer mya lawr-iq. Nar nuima tmqjawv ni ghae mya. Arcuiv baqda aer laf. Guiqlanq huiqma lawr-iq. Guiqlanq huiqma saqlaq khoerjeq, aerjeq อาจารย์อนันต์ arlawq-iq khawf ni aryamq bif-aer nae khawf ni bi ghaq bi biflar-eu gharduq lafkhoer aqyuif nyir-eu arlawq-iq, nymq-mr aryamq tiqjeq maqjanr minae, heu aqba heugawr mawrtaq nar, ครั้งหนึ่งในภูชีฟ้า aqjox tafler nga-aer le nar haeq laer nga. พ.ศ. 2550 กว่า เนี่ยแหละ Ngar paeq nar ngaqbur laer sheuq-awr nae คือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ภูชีฟ้า-euq gawrle dav-awr nae narma dovlar ngae วันที่ 1 ngae nan, ngaq-euq yaer niq ya khof nar yawshuif shuif laer yadaef par nga or-e laer noeq nae, tsermaf-anr nae tiqmir วันที่ 31 ngae mir yaqler-awr, tiqsiq nae lofler. Nar ngar taef-aer maqngeur ni aqcawq ghawqmyani lof-aer lawq-iq, aryar ghaq nae. Nar ngar khawf ni lofler ma, nar ngar aqyawf awq mirnae, aqjox ghae paq maqnga laer noeq ma, narma dovlar gar maqya mawr lof-a laer, ngaq-euq yaer yawshuif daefpov daefpar ma laer noeq teu, aqjox ghae paq maqnga jawr pov-aq laer, maqya daefpov daefpar lof-a laer, arlawq, ปีใหม่ khawvlar-eu baqdanae, ตั้งใจ le ngaq nga, khofshuif ghofler nar yaer yawshuif daefpar ler laer, ภูชีฟ้า bae Kalizaq de, Kalizaq ma lawq-ir saqlaq ma, arlawq khoer ngae yamq saqlaq geuf-eu khawf ni มีความคิดแบบนี้ heulof noeq nya. Noeq nae le ma arlawq-iq, ปีใหม่ เริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆ Miqyaer gawrle nae guiqlanq sharler ma laer noeq-eu le nar, maqya mawr-eu baqdanae, narma dovlar khawf maqya mawr, aqcawq lof maqgor-eu baqdanae. Teumirnae, khoergawr nae of kale-awr maeqsar mae, par เริ่มต้น ler ma laer le ghae, arlawq, nymq nar saqpaq khoerjeq janr taq nga lawq, khoerngae nar tawr maqjanr taq laer, canlawr janr taq, khoergawr khawfni pif pif baqdanae khoergawr tiq mir yaf nae of le-awr bar anqkaq gawr le nae, arlawq, gawqjawq gawqdur gawr le nae guiqlanq yasar ler nga-aer noeq-awq, khoergawr khawfni uqcif par cif laer, piqghaq-anr nae tser maf-anr of-ir ma arlawq-iq. Teumirnae ครั้งหนึ่งเนี่ย ngaq nae noeq haw ngae tiqjawr ngar, arlawq, shafdawr nya iqnan noeq haw ngae. Aqjeq mirnae nga nar, ghawqmya ghaq หลายคน arlawq-iq nuinoeq khoerlof noeq-a, khofshuif urle mya, zir yawshuif daefpar ma, noeqpov noeqpar ma, mrpov mrpar ma. Nar, yawmuiq paq-aer daef ma, Sanqpaq Yeqsur jaqnan caw tae ma, yawmuiq paq-aer lafpov lafpar ma laer noeq nga lawq, mrpov mrpar ma laer. Arlawq, teumirnae, iqnan Christmas arnan keuvlar-euq baqdanae aqyuif nyir deuq naeq-aer haeq khoerlof-aer dawqjawq dawqcar khoerlof jawq ma arlawq-iq, iqnan Miqyaer Jarlif gui-awr nae tiqkawv lof-aer aqduimaf lafkhoer, arlawq, Miqyaer dawqkawq yawnymr nymr laer maeqlar mawf mya arlawq-iq. Heugar boftaq nga arlawq, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 20 ghae boftaq-euq nar, tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, aqkaq dawq nae Aqyuif nyir deuq arlawq-iq, iqnan taqguv arlawq laqkhaq caer-eu garkawv nawmaf-anr cafgaq naeqle ma laer ngar ciqcur jawr guiqlanq shar mawf mir arlawq-iq. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf. Kharshar heu dawqtawvluf nawq-anr anaeq taq-awr, yawqmar Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq arlawq-iq, ngar, ngamaf-euq saqmaqcir bae khoerlof-aer maeq ma. Aqyuif nyir heugar hawq khoerlof-aer ghaq bif mawf mir-a. Aqduimaf hawq shuif dzaq ngae, arlawq khoer-aq, arsaq saq-eu aryamq arkhof lafkhoer, aqduimaf laeqhmq taq-awr nae Miqyaer guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu ถวายขอบพระคุณ arlawq-iq, hawq shuif dzaq-eu teu de, tiqkhof khoflan mrlaf khoer mrluiv-awr nae, harmuiq-eu aqduimaf nae laeqhmq taq-euq, aqduimaf nae janr taq khoer janrlar ma. Aerkhawf ni Christmas keuvlar-euq nar, aqduimaf ardanq bae-eu naeq yakhof, arlawq aqjox lof bae-eu laer Christmas ngae nan bae nya mae. เริ่มต้นวันคริสต์มาส arlawq ปี 2524 aqjox lof daef mawf-awr nya, aqjox lof pyeuf mawf-awr nya, วันคริสต์มาส ngae nan, aqduimaf ardanq bi bae mawf mya. Ardanq bae-awr nae aqjox lof noeqtaq-eu maqaer, naeq yakhof aqjox noeq-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae laer. Aqjeq mirnae nga nar, tiqnan tiq yamq khawvlar ngae, aqdui ha-euq nuinoeq, aqdui ha-euq sanqbof gui-awr, aqdui ha-euq aqcawq-anr mindset jawr maqaer, วิธีคิด skill jawr maqaer, yawqjeq nan tarsaq aqcawq-anr jawr-ir khoer, aqduimaf nuinoeq noeq-aer nae tiq yamq tiqgar ir nae ardanq bae-ir mya lawq. Aerkhawf ni, aqduimaf Kalizaq nar, Christmas เป็นวันเริ่มต้นกับพระเจ้า lof pyeuf mae. เพราะว่า Sanqpaq Yeqsur daefle-euq baqdanae yawshuif shuif laer, naeq yakhof aqjox lof daef-ir laer, เดือนมกรา กุมภา arlawq, มีนา nae le dav dav nar เดือน พฤศจิกา keuvni เป็นการวางผังชีวิต เป็นการวางแบบชีวิต Teumirnae ngar ngaq-euq saqmaqcir yawqjawr nav-aer naeq ma. Nawr naeq yakhof Christmas ngae, mrmyawq damq mawf nar, hawq shuif dzaq ngae mrmyawq damq nar, มกรา kawvlar nar saqdaq yayur taq de. Nawr lafsawq bif mawf nar, มกรา keuvlar nar nawr yajeq hmq taq de. Christmas keuvlar nar nawr Miqyaer damq-eu khoer, bifkhof-eu khoer, ardanq bae khoer, เดือนมกรา nae yalaeqhmq taq de laer khoerlof maeq-eu ghawqmya khof khawvlar-euq baqdanae, ngamaf saqmaqcir เริ่มทำ เริ่มพัฒนาทักษะ heujeq lafkhoer keuvlar ngae nan taef-aer maqpov paq-aer, keuvlar ngae taef-aer maqlaejae paq-aer, jav-eu yurtaq-euq taq beu. Teumirnae aqyuif nyir arlawq-iq, Christmas คือการเริ่มต้น iqnan taf nar aqduimaf ardanq bae-awr, iqnan taf nar naeq yakhof heunav maqtser janrmuiq nyani, naeq yakhof heunav maqtser tsawrhaq oe nyani, heugar oe-eu 500 ghaq 400 ghaq dzaeq laer aer mae. Nawmaf aqduimaf องค์กร 15 ghaq dzaeq jawr heu 15% oe nga. อีก 75% ไปไหน Teumirnae ตั้งคำถามตัวเอง laer, naeq yakhof nar tiqghaq tiqghaq cawq-awr oe ma laer, naeq yakhof nar ngaq-euq cawq lafkhoer mrmyawq laeqhmq-anr nae bifnaeq le ma laer, aerjeq ตั้งธงไว้ taq-awr ตั้งเป้าไว้ taq-awr nae, Naef khof khawvlar ngae, nuima maqya cawv paq-aer, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae nan aqduimaf lafsawq aqjeq bif-eu, aqduimaf iqnan taf nar laeqhmq dav nya mae, iqnan taf nar laejae dav nya mae, iqnan taf nar ardanq bae nya mae. Teumirnae, iqnan garkawv lef nar, ngar aqkaq sanqbof guijaw ma-ar lawq-iq. Teumirnae cawrbaeq nar, laqkhaq caer-eu garkawv caqgaq le-euq ma laer. Lawq, ngar paeq-aer gui naeq ngae, ngar paeq laqkhaq caer mae-ar lawq-iq. Or, nawr aqkaq dawq gui nya nyaq lawr laer, uicuiv gui nya ma, uicuiv cuiv taef lawr-ar lawq-iq. Ghawqmyani maqgui nya ghawq ya laejae ngar lawr-ar lawq-iq. Laejae laejae-aer, arlawq aqmir jeq arjeq aqkaq sanqbof maqsiq nya khawf jawrle maq laer aer mae, ardov paq ghae lawq-iq. Teumirnae ghawqmya ghaq lawr. Arlawq, laejae dav ma laer aqkaq sanqbof aqkaq dawq lafkhoer. Teumirnae iqnan ghawqkawr nar, laqkhaq arjeq laqkhaq caer-eu garkawv caqgaq le-euq ma laer arlawq-iq. Iqnan laqkhaq caer garkawv caqgaq le ma. Aqyuif nyir deuq-or, Christmas cuif nan khof lafkhoer, arlawq aqduimaf-aer laer bi aer mawf nya. Christmas cuif nan khof เพื่อ 2524, iqnan kof ghaq garkawv ngaeq le, kof ghaq garkawv aer keuv ma. Aqduimaf tiq ghaq nae nyiq ghaq-anr bi caer taq mawf nya, aqsur ghaq caer taq-aer laer. Arlawq, aqsur ghaq lof-aer pyeuf mawf nya laer aqter nae caer taq de. Aqter nae heughaq-anr caer taq ma laer, arlawq, ardanqbae ghaq nga laer nar, aqsur ghaq nga laer nar, mqtav ghaqkhaer lof-aer pyeuf mawf nya laq? Nyiq, Maqriq lof-aer pyeuf mawf nya laq? Smr, Yorsaev lof-aer pyeuf mawf nya laq? Arlawq, aqduimaf bi caer taq, aqjeq tiq ghaq-anr noeqtaq de, aqgeu ghaq-anr khawfni, ghawqmya ghaq-anr taq noeqtaq. Naef ya khof 2524 tiq ghaq-anr taef-aer noeqmawr nya laer, tiq ghaq-anr taef-aer bi noeqmawr mawf nya. Maqngeur nar, ผู้เลี้ยงแกะ yawbo-eu deuq lof-aer, ngaq ghaq tiq ghaq nar, โหราจารย์ tsawrganr ur tsawrhaq lof-aer, aqjox geuf mawf nya. Kof ghaq tiq ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur maqpyeuf nya. Aerkhawfni aqduimaf aqyawf nae mr jeq khoergawr lafkhoer aqduimaf hawgeuf lar nyani lafkhoer. Teumirnae tiq ghaq-anr noeqtaq de, aqgeu ghaq-anr khawfni tiq ghaq taef-aer ตั้งใจแล้วเลือกหนึ่งท่านนะฮะ หนึ่งคน เราอยากเป็นปี 2524 naef ya khof 2524-aer ngae, ngar mqtav ghaqkhaer lof-aer, Maqliya lof-aer, Maqli lof-aer, Yorsaev lof-aer, ผู้เลี้ยงแกะ lof-aer, โหราจารย์ lof-aer, กุมารน้อย garkawv maqsiq nya mirnae tiq ghaq-anr bi caer taq mawf mir-a. Caer taq ma laq? Caer taq de, aqgeu ghaq tiq ghaq taef-aer de. Tiq ghaq taef-aer caer taq-awr nae aqduimaf ir ma lawq-eq. Teumirnae aqduimaf iqnan hawlar ma. Teudeuq lafkhoer aqjeq aqduimaf-anr tafni aqjox ghae nya laer lawq-eq. เรามาดูบทเรียนของแต่ละคน ตรงว่าจะตรงตามอย่างที่เราเลือกหรือไม่ arlawq-eq. เรามาดูพร้อมๆ กัน Aqduimaf nae caer taq-euq khoerghaq lof-aer aqduimaf nae caer-euq khoerdov-anr aqjox-aer nga laer lawq-eq. Ardanqbae ghaq nar, aqsur ghaq nga. Mqtav ghaqkhaer, mqtav ghaqkhaer nar, ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับท่านทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย Aqduimaf nae boftaq-euq gar lof-aer, นำข่าวดีมายังท่าน และเป็นความยินดีอย่างยิ่งมาถึงท่านทั้งหลาย ไปถึงท่านทั้งหลาย Teumirnae นี่คือสิ่งที่ทูตสวรรค์พูด arlawq mqtav ghaqkhaer ngaeq-eu. Teumirnae mqtav ghaqkhaer lof-aer aqjox lof-aer, mqtav ghaqkhaer teu aqjox ghae nae mqtav ghaqkhaer lof-aer aqjox lof mr ngaq-aer le nar, heugar hawlar ma lawq-eq. ทูตสวรรค์ก็คือ บทเรียนจากทูตสวรรค์ก็คือ อันที่หนึ่ง มากับแสงสว่าง Mqtav ghaqkhaer oe ngae, yawbya nae, yawbya lafkhoer nae oe mae-eq. Byacaevni ghae mae-eq. คริสเตียนต้องไปกับความสว่าง ไม่ใช่ไปกับความมืด ความมืดมัว ความไม่ชัดเจน คริสเตียนต้องไปกับความสว่าง Aqduimaf, mqtav ghaqkhaer geufma nar ไปกับความสว่าง ไม่ต้องคิดลึก ความสว่าง byacaevni ghae-eu. Arlawq, yawyaq maqjav ni, maqdzaq maqdawr maqmr maqsar ni byacaevni ghae-eu, ardanqbae par ma laer nyiq par, 2524 อันที่สอง บทเรียนที่สองก็คือ นำข่าวดีและความยินดี Aqduimaf dawq ngaeq ngaeq-eu khoer laqkhaq caer jeq ngaeqkeuv naeq-ir, laqkhaq caer jeq aerkeuv naeq-ir maqngeur, ja bu ja doer-eu maqngeur, aqcawq-anr mae ja cawv-eu maqngeur, aqcawq-anr mae ngaeq doer-eu maqngeur, นำความยินดี นำความชื่นชมยินดีไปให้ นี่คือบุคลิกลักษณะของคริสเตียนนะ คนที่เอาคริสเตียน ทูตสวรรค์ก็คือนำข่าวดี นำความยินดี ในพระคัมภีร์มีเรื่องดีๆ เยอะแยะ ที่เราสามารถไปพูดได้ ที่เราสามารถไปกล่าวได้ Aqduimaf ngaeq-ir nya-eu. แต่บางครั้งเนี่ย เราเอาเรื่องของคนนี้ไปซุบซิบ เรื่องของคนนั้นไปซุบซิบ แทนที่จะเป็นเรื่องดี กลับกลายเป็นเรื่องทำลาย เป็นเครื่องมือของซาตาน ฉะนั้นคริสเตียนต้องเปลี่ยน ก็คือหนึ่ง ไปกับความสว่างนะ สอง ก็คือนำข่าวดีและความยินดีเหมือนทูตสวรรค์ไหม ดูเรื่องอะไร เหมือนทูตสวรรค์ นำข่าวดี laqkhaq caer-eu และความยินดี อันที่สาม ชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ Arlawq, เราไม่ได้ชี้ตัวเอง โอ้ ข้าพระองค์ดี saqlaq armoq laer aer-eu baqdanae baqbaq-ir mya lawq-iq, caer pi nmr caer nmr pi haw ma lawq-iq, irsaq saq-eu baqdanae maqpi haw laer maeq-aer lawq, pi ma yawsaqlaq-aer ghaq nae laer guiqlanq huiq ma lawq, pi ma de, nyiq bir smq bir, tiq baf nyiq baf laer ghae teu. ชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ ทูตสวรรค์ชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ เราเป็นคริสเตียนต้องชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ชี้เข้าตัวเอง โอ้ เราเจ๋ง เราเก่ง ตอนนี้เราดี คือดีอะรู้ เจ๋งอะรู้ แต่เราไม่ต้องชี้ตัวเอง เราต้องชี้ไปที่ใครครับ ให้รู้จักพระเยซูคริสต์ นำเขาไปถึงพระเยซูคริสต์ ชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ ชี้ที่พระเยซูคริสต์อย่างเดียว ชีวิตของเราจะปลอดภัยครับ ถ้าเราชี้ตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บ ซาตานบอก ลูกเอ๋ย ทำถูกต้องละ เองชี้ตัวเองนี่ถูกต้อง ชี้ไปเลย ชี้ตัวเอง ข้าเป็นอย่างนี้นะ แต่พระเจ้าบอกว่าทูตสวรรค์เนี่ย บุคลิกลูกชายคือชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ เอเมนไหมครับ นะครับ อันที่สี่ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ทูตสวรรค์เนี่ยสรรเสริญพระเจ้า การสรรเสริญพระเจ้าเป็นบุคลิกหนึ่งการเปลี่ยนนิสัยใจคอของเรา การเปิดตัวเอง Aqduimaf-euq saqlaq heugar lar dav nae garnyae nyae nyae-aer lawq car-eu teu, ngaq yawdir yaq ler nya. เป็นการแสดงถึงความชื่นชมยินดี ardawq nuima lafkhoer nae oedov-eu jeq. Kalizaq ghawqmya ghaq, ngar เมื่อก่อนเนี่ย haeq laer ghae, ngar Jarlif jawrjawr-eu baqdanae, saqlaq khawf geuf-eu baqdanae, aqcawq percar nar ไม่ร้องเพลง aqcawq cuiv cuiv taev nar cuiv cuiv taev taev tsaq laer lawq, aqcawq nae bi tsaq le laer. Heulof ghae tsawrhaq le. Nar ngar paeq nar maqngeur la arlawq-iq, irkeuv nar garnyae nyae-eu teu arlawq-iq laer ghae ghae. Nar ngar paeq-aer dzawgeuf-aer nga arlawq-iq, or ya teu nga laer. Or ya teu arlawq, aqcawq nyae nar nyae laer nyae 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 ngar teu. Yawqgar yawqnyae ngae teu arlawq. Ngeur mya laq? Aqcawq nar duiqduiq tawr teu duiq laer ghae nyae mae lawr-iq. Aqduimaf Aqda Miqyaer nae nyae-eu ดีไหม ดี ทูตสวรรค์ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ เชียงรายจะเปลี่ยนต่อเมื่อคุณร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นี่คือการเริ่มต้นกับพระเจ้า คือการสรรเสริญพระเจ้า ในมาตรการหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเชียงใหม่ได้คือคำสรรเสริญพระเจ้า ทูตสวรรค์ชื่นชมยินดีร้องเพลงกับพระเจ้า Teumirnae คนที่คิดว่าอยากเป็นทูตสวรรค์ มากับแสงสว่าง ไปกับแสงสว่าง อย่าอยู่ในความมืดนะครับ นำข่าวดี พูดสิ่งที่ดี ชี้ไปที่พระเยซูคริสต์ และก็ร้องเพลงสรรเสริญ เอเมนไหมครับ Saqlaq ไม่ค่อยมีเวลา saqlaq จะไปต่อละ คนที่สองคือมารีย์ มารีย์เนี่ยก็คือถูกเขียนไว้ในลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 38 บอกว่า มารีย์จึงกล่าวว่า นี่แน่ ข้าพเจ้าเป็นทาส และเป็นทาสีของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะไปปฏิบัติตามที่ท่านกล่าว มารีย์พร้อมที่จะทำตาม ฉะนั้นวันนี้เรามาดูบทเรียนจากมารีย์ด้วยกัน บทเรียนของมารีย์ก็คือว่าอย่างนี้ หนึ่ง ถูกเลือกสรรและเป็นที่โปรดปราน มารีย์เนี่ยถูกเลือกสรรไว้ เราทุกคน aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer nae caertaq de. Uqmir maqbae minav-aer caertaq-iq jeq. Erpersu lafkhoer aertaq-euq, ธรรมดา maqngeur-a de. Yawqha mawrdo yawqha naeq sher, ngar-aq ธรรมดา maqngeur. Miqyaer nae caertaq. Miqyaer ngaq-anr nanr shir-a. Miqyaer nanr shir lof daef ma. Aqmeq. พระเจ้าเลือกเนาะ เนาะ เนาะ ทุกคน Miqyaer nawq-anr bae เลือก และพระเจ้าโปรดปรานเนาะ nawq-anr bae gaq-eu yawtir gaq, nawq-anr bae โปรดปราน laer nar, mawf-eu navmaqtser lawr, mawf-eu, arlawq, geufmawf-eu navmaqtser. Teumirnae, นี่คือสิ่งที่พระเจ้า บทเรียนจากมารีย์ มารีย์มีอะไรครับ มีสติ ฟัง เข้าใจ เชื่อฟัง และทำตาม Aqjeq-aq, tsawrganr ur garkawv maqnga aerkhawf ni, tsawrganr ur laer ya aer nga lawq. Sarsawr nae narhaq-awr ovsiq-awr nuijan ghoer-awr nae aerdawq gaqler-awr nae mrcaw-eu นี่คือมารี Aqduimaf ghae khoerlof ya ghae-a. ทำอะไรนี่ต้องมีสติ ต้องฟัง Aqcawq ngaeq gha narhaq khar le. Aqnar, ya ovsiq nya, aqjox aer nya laer, yawqha nuima taef-aer maqgeuf ni, ngar aqcawq lof maqdur laer aer mae. Ghawqmya pov arlawq ngaq-anr khoerlof ngaeq ma. Arma ma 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 ngaq nae tsov mawflar nga laer ngar aqcawq lof maqdur aer nar laer. Ngeur mae, aqcawq lof maqdur-a. Aerkhawf อย่าเข้าใจ nga ว่าเราไม่เหมือนคนอื่น แต่ว่าเราก็ต้องเหมือนลูกของพระเจ้าให้ได้ มารีเชื่อฟังและมีความเชื่อและทำตาม แล้วก็อันที่สาม มารียอมรับพระกุมารมาเกิดในชีวิต Aqyawf jir lafkhoer bidaef le-euq mae. Aqyawf uqma pi-euq mae. จุดนี้สำคัญมาก คริสเตียนหลายคนยอมให้พระเยซูคริสต์เกิด 40 ปีแล้ว เกิดทุกปี เกิดอยู่นั่นแหละ เกิด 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 พระเยซูคริสต์ก็เกิด Yawqkhof nar daefle mae khoer yawq, Christmas keuv nar Sanqpaq Yeqsur bidaef laer, kuqbyan kurkhaq-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngaq Sanqpaq Yeqsur gar bijawr le naeqlaf de laer, คุกเข่าขอพระเจ้าทุกปี แต่ข้อที่สี่สำคัญ ข้อที่สามก็คือ ยอมให้กุมารเติบโตภายในชีวิตของเรา อันนี้ต้องเสียสละ Nawmaf Sanqpaq Yeqsur daefle taef-aer maqloq ni, Sanqpaq Yeqsur bidaef bihuiq bihuiq lar. มารียอมให้โตในครรภ์ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน โตจนถึง 33 ปี ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะทำพระราชกิจ มารียอมให้โต หลายคนคริสเตียน เราเป็นคริสเตียนเนี่ย เราเกิดแล้วนะ ปีนี้เกิดแล้ว แต่พระเยซูคริสต์เล็กๆ ก่อน Yawtiv tiv laer jawr Sanqpaq Yeqsur nawr ngaq-euq zir naeq-aer ardzaeq-aer taq lavbanq lar-awq lawr. Ngaq-euq nuima-anr loq ngae ngar nawr ngaq-anr bae taq aer naeqlaf-awq lawr. Laer arlawq-iq ngar mr mawf beu, ngar janr mawf beu laer tiqpov nar aqduimaf-eu lof-a. Sanqpaq Yeqsur bidaef mae. Aerkhawf maqbi huiqlar. Teumirnae aqcawq-anr yawshaef maqbya ler nya-eu, aqcawq-anr bae dawq baoq maqjav jeq mirnae, yawqha miqzaq yawqha haqjir yaq-anr baoq maqjav, yawqha yaq-anr baoq maqjav jeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqhuiqlar-eu nga maer yawqnan khof nav bidaef lar beu. Teumirnae ยอมให้เกิดเนี่ยถูกต้อง แต่ที่ถูกกว่าคือยอมให้พระเยซูคริสต์โตในชีวิตของเรา เอเมน Aqduimaf nar ต้องเตี้ยลง ต้องต่ำลง arlawq-iq เราก็ต้องเล็กลง พระเยซูคริสต์ก็โต อย่างเงี้ย พระเจ้า Miqyaer nan-anr shir mae. เอเมน ไหมล่ะ เอเมน นะครับ Yorsaev garkawv lar ma lawq-iq, Yorsaev, เมื่อโยเซฟตื่นขึ้นมา ทูลานา Miqyaer nae aerlof-aer bipyeuf ir-awq, Aqda Miqyaer-or laer khoerlof-aer aer-euq mae. Teumirnae Yorsaev ยอมให้พระเยซูคริสต์เติบโตในชีวิตของโย ไม่ใช่ ยอมรับมารี ไม่ใช่ยอมเติบโต Maqli-anr bae ha-euq mae arlawq-iq. Teumirnae aqduimaf บทเรียนจากโยเซฟของเรามา บทเรียนของโยเซฟก็คือว่าอะไรครับ เชื่อฟังและยอมรับน้ำพระทัย Aerdawq gaqler-awr nae Miqyaer nae nan-anr shir-eu jeq-anr hageuf coer-eu mae. Ghawqmya ghaq yawqha nuihanr geuf baqdanae Miqyaer nae heulof bipyeuf lar nar-aq maqha coer-a. Maqha coer-eu baqdanae ngaq-euq nuihanr geuf ma laer can khawfni jawr taef-a. Teumirnae yawqnyiq-eu aqduimaf hageuf-awr Miqyaer nan-anr shir jeq ya can-a. Aqjeq pyeuflar khawf aqnyir, aqjeq dovlar khawf aqnyir, Sanqpaq Yeqsur-euq น้ำพระทัย aer teu jeq-aer mae aqduimaf ya ยอมรับ-a de. Teumirnae เชื่อฟังและยอมรับ นี่คือบทเรียนจากโยเซฟ บทเรียนที่สองคือ รักและเคียงข้างมารี เหมือนกับ aqduimaf lawr, yawqha khaqdzerzaq yawqha miqzaq Miqyaer gaq nar, รักและเคียงข้าง yaghae-a. Aqyawf taef-aer maqbi shaq ni gaq nar, รักและเคียงข้างเขา dawqpae jawr nae, dawqpae jawr nae, dawqpae jawr nae, arlawq, khaqdzerzaq tiqjeq miqzaq tiqjeq laer nuinoeq maqbeugar ni, miqzaq mrlof-aer nar khaqdzerzaq ghaq bif laer heugar ghawqmya ghaq ngar paeq jeq ja naeqlaf mirnae garkawv yagaq yagaq jawr ma lawq-iq. Yaqmiqzaq bijawr mawf mirnae, baqnaeq lof ngawq-awr nae smq le-awr, arlawq, yaqmiq yaq bidzaq laer khawf mr haw mr le-awr, aernar sheuqghae sheuqkhof laeq le mae de laer aer mae arlawq. Ngaq paeq yur yawdir laejae-a laer, nawq-anr maqsaq dawr nya lof teu laer. Teumirnae ngar khawfni saqdawr mirnae ngaq paeq ya soq lar mae arlawq-iq. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf taef-aer bi le bawq mirnae khoerganr lawr ngaq lawr arlawq-iq. Laer aer ma ngar khawfni teumirnae aqyawf nae lar cawq ma arlawq-iq. Lar nae khoer mawr, mawr lar ma nawmaf-anr bae arlawq-iq. Nawmaf laejae gar ya haw mawr-eu teu, maqngeur nmr maqya mawr-a. Arlawq aqyawf nae tsawrganr ganr-eu baqdanae arlawq-iq. Teumirnae aqyuif nyir-awq, รักต้องเคียงข้าง ไม่ใช่รักแล้วอยู่ห่าง รักแล้วก็ปล่อยวาง อย่างนี้ไม่ใช่นะ รักก็ต้องเคียงข้าง ประคับประคองไป ชีวิตของโยเซฟเนี่ยมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือรู้จักบังคับตัวเอง Yorsaev aqyawf nuima aqyawf maqur-a. Yawshawr Miqyaer aqyawf nae jawrgeuf mae. Teumirnae คริสเตียน nuijan เนี่ยดี ความรักก็ดี ความหวังก็ดี แต่ถ้าไม่มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราต้องกลับไปคิดใหม่ ya noeq par-ir-a. ผลของพระวิญญาณ nawmaf naeq-aer jawr mae laq? Yawshawr Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr mae laq? Guiqlanq shar ngae nawmaf Miqyaer naeq-aer aqdir-anr tsovtsav ma laq? อันเนี้ยต้องกลับไปคิด Maqtsovtsav nar nymr tsovtsav-awq. Christmas aryamq lafkhoer Yorsaev nae mr lof-aer aqmeq ma laq? อันที่ห้าก็คือว่า รับผิดชอบเลี้ยงดูและคอยสนับสนุน ก็เหมือนกับเคียงข้างเนี่ยแหละ แต่เคียงข้างเนี่ยมันหมายถึงความอบอุ่น แต่ว่าการดูแลหมายถึงการสนับสนุน Arlawq gaqjaq manrmanr-aer maqngeur nar yamr mr-aer pyurshuir bif laf aryamq bif laf laer arlawq-iq. นี่คือชีวิตของโยเซฟนะครับ ผู้เลี้ยงแกะ arlawq-iq, ผู้เลี้ยงแกะก็กอลามาหรอก ผู้เลี้ยงแกะนะ บรรดาผู้เลี้ยงแกะก็กลับถวายสรรเสริญพระเจ้า และทุกเหตุการณ์ทุกอย่างได้ยิน ก็กล่าว aqyawfmaf nae aer deuq lof-aer arlawq heulof-aer mae. Teumirnae ผู้เลี้ยงแกะก็บทเรียน nar haeq laer nga aqyuif nyir-awr, ผู้เลี้ยงแกะเนี่ย หนึ่งก็คือมีชีวิตเรียบง่าย ชีวิตเรียบง่าย arlawq ไม่ได้ติดหรู ไม่ได้ติดแบรนด์ ไม่ได้ติดโลโก้ อีโก้ อีเกอร์ ไม่มี เรียบง่าย สบายสบาย Nawmaf ngar saqlaq larkeuv nar basheuq nae hawler mae arlawq-iq. Basheuq hawler, ngaq-anr ประทับใจ mya arlawq-iq. Aqjeq mirnae nga nar, yawqha ya cmr yawqha tsov-awr, yawqha lawq yawqha tsov-awr nae khoergawr jawr-awr, khoergawr yuf-eu daq yuf-eu hawq-aer gawr janrdzaq-awr nae gawr dzaq-eu สิ่งเหล่านี้เนี่ยบ่งบอกถึงอะไรครับ aqyuif nyir-awr, บ่งบอกถึงเรามีชีวิตเรียบง่าย เราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า น้อยคนนะที่จะทำอย่างนี้ได้ น้อยคนที่ aqduimaf, aqjeq maqmyaq de aqduimaf lof-aer janrpeuq-eu mrpeuq-eu laejae peuq-eu yawqghaq ghaq khawf yuf, heulof khawf yuf, yufduq maqmuiq nga laer maqaer, yawjeq yajawr nya laer maqaer, heulof jawr nya teu maqawq-a de. Jawr-awr yajawr-a arlawq-iq. แต่ nawmaf mrnya-eu teu laqkhaq yawcaer nya arlawq-iq. มีชีวิตเรียบง่าย บางครั้ง aqduimaf ghae เราต้องมีชีวิตเรียบง่าย เอเมนไหมครับ สองก็คือรู้จักรอคอย ผู้เลี้ยงแกะเนี่ยรู้จักรอคอย ถาม narhaq nar, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv siqnya mae laf nar, ngaeq-eu Irsaqleqlav nar aqyawfmaf jawr mirnae lawr, gaqgaq-aer yajawr nga teu. Aqduimaf aqpi dawq oer janaeq lof-aer janaeq mirnae, รู้จักรอคอย คริสเตียนเราจะต้องรู้จักรอคอยพระเจ้า ต้องรอคอยพระองค์ รอและรอ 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 รอคอยพระเจ้า แม้พระเจ้าไม่ตรัสในเวลานี้ เราก็ต้องรอ Yadawq mae aqyuif nyir-awr, Miqyaer dawq laer aertaq baqdanae, arlawq aqduimaf laqkhaq caer tav-aer bi dawq maqmya. สาม ไม่น้อยใจในฐานะของตัวเอง ผู้เลี้ยงแกะ aqyawfmaf gawqjawq gawqdur tsawrhaq nya, maqngeur nar Irsaqleqlav nar yawbo tsawrhaq nya, aqyawfmaf nuima maqnyir-a, nuima ภูมิใจ ghae mae. Aqjeq mirnae nga nar aqyawfmaf khoer, อันที่สี่ ให้ในสิ่งที่ตัวเองมี Arlawq yawryaq khoer yur-awr nae ir-awr khoerjeq-ir mae, bifnaeq-ir mae, Sanqpaq Yeqsur bae damqnaeq-ir mae. Teumirnae Christmas ปีนี้ สิ่งที่เราทำ arlawq, ngar khoerjeq haw gar haw ngae yawdir ประทับใจ lar nya arlawq-iq. Khoerjeq ตู้เย็น khawf jav, เครื่องซักผ้า khawf jav, TV khawf jav mirnae lawr, arlawq ของรางวัลใหญ่ๆ ghawqmya jav. Ni yaerkhof heu navmaqtser janrnya lar nyani aqduimaf jaer oeq khof-aer nar, ni yaerkhof nga jaer oeq khof-aer nae aqduimaf heu navmaqtser janrnya nae-ni, cuiv nan khof nae yurtaq ma, ardanq baedav ma laer aqduimaf lafkhoer mrkeuv nya mae. ให้ในสิ่งที่ตัวเรามี ไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร Aqtiq ghaq-aer aerlawq maqciv maqcoeq-a, ให้ในสิ่งที่พระเจ้าก็พอใจ Miqyaer nawr-anr yawdir shir-a, ให้ในสิ่งที่เรามี Aqjeq jav laer kharjav jeq, aqjeq laeqhmq taq laer khar laeqhmq taq jeq bif nar, สบายสบาย taq se ler-a lawq-eq. Taqnoeq shaq, Miqyaer nawr-anr shir mae. Miqyaer nawq-anr khoernav maqtser parbi danqlaeq taef-a. Teumirnae Christmas heukhof lafkhoer บทเรียนจากผู้เลี้ยงแกะ Aqduimaf บทเรียนที่ 5 hawlar ma lawq-eq. โหราจารย์ หรือนักปราชญ์ tsawrganr ur tsawrhaq ใน Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 12 aqjeq mirnae geuf nga laer nar, mqtav ghaqkhaer ngaeq-eu dawq yagaq nar, aqyawfmaf sanqpaq Heqlov jawr maqir ni yawqpaw yawq nae uq-ir mae laer aertaq mae lawq-eq. บทเรียนจากเฮโรด โหราจารย์ nar aqjeq nga laer nar, หนึ่ง มีความรู้ มีปัญญา มีทักษะ Aqduimaf Kalizaq geuf-aer geuf taef-aer maqya geuf-a. Aqduimaf tsawrganr ya ur-a. Aqduimaf tsawrsiq nuinoeq nuideuq heu jeq ya ur nga lawr, ปัญญา ya ur nga lawr, siqnya taef-aer maqngeur ni tsawrganr ya ur-awr nae ya mrnya la. Iqnan yaqdeuq nyae lar gar haw ngae, นี่คือการเป็นทักษะหนึ่ง ดนตรีดี maqaer, khoerjeq janr maqaer, นี่คือทักษะอย่างหนึ่ง Aqyuif aqnyir deuq janr-a hawmawr ngae-aer lawq-eq. โหราจารย์ aqyawf aqjeq nga nar, แสวงหาความจริงด้วยตัวเองจนเจอ Aqda Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv nar, nawmaf yapov-a. Aqcawq nae pov ghaq, aqcawq nae bidzaq gar taef-aer maqngeur, maqpov mawr khoerkeuvni nawmaf yapov-a. Maqmawr khoerkeuvni nawmaf yapov-a. Arlawq, aqduimaf pov gar ya laejae-a. Aqduimaf Miqyaer jaqnan caw tae gar ya laejae-a. Maqmawr khoerkeuvni, Sanqpaq Yeqsur maqtanqpuq khoerkeuvni bi laejae mawf mir-a lawq-eq. อันที่สามก็คือสร้างทีมและจัดการทีม จากการจัดเตรียมได้ดี Yasiq jawrganr ur teudeuq nar, aqyawfmaf tiq ghaq taef-aer maqnga, smr ghaq lar-euq mae. ทีม Aqduimaf Kalizaq ghae ทีม laer yamr-a. Tiq ghaq taef-aer maqngeur. Ngar paeq yawf lafkhoer ทีม laer mrma lawq-eq. Aqjeq mirnae nga nar ardanqbae ngae nae, ngar Miqyaer dawqkawq maeq nar, arjeq gar paeq hawq nyoer janr nar, ngaqbur aqyuif ghaq nav นมัสการ bi ghae ma. Ardanqbae ngae, aerkhawf ni nymq-mr-aq Kalizaq khoer huiqlar-eu baqdanae, ngar ไม่ต้องทำละ Ngar paeq ครอบครัวก็ เดี๋ยวนี้ก็สอนให้คนอื่น aqcawq-anr bae maeq-euq baqdanae สร้างทีมนะ ทีมงานอาจจะไปช้านิดนึง แต่ดีกว่า ทีมงาน ทีม teu yajawr mae tiq ghaq taef-aer maqmr luiv nya, maqmr huiq nya, maqmr muiq nya nar, yawshaef byani maqmr keuv nya. Teumirnae tiqkawv tiqmaf tiqmur tiqjeq lof khoerlof ya mr mae. ทีม จัดเตรียมให้ดีๆ นะ อันนี้คือบทเรียนที่ได้รับจากโหราจารย์ อันที่สี่ก็คือยอมเปลี่ยนเส้นทางชีวิต Aqyawf tsawrganr arnav ur-eu khawfni, aqyawf arnavni laeqhmq ya-awr nae, aqyawf arnavni janrnya-eu khawfni, Sanqpaq Yeqsur tanqpuq ngae nan เปลี่ยนเส้นทางชีวิต ghae-aq. Sanqpaq Yeqsur jawrgar irkeuv nar, aqyawfmaf yufkhav ngae, mqtav ghaqkhaer naeq-aer naeq ngaq, Sanqpaq Heqlov jawrgar taqpar ghofler de, yawqpaw yawq nae of-ir laer. Aerdawq gaqle-awr yawqpaw yawq nae of-ir mae. Sanqpaq nae aer-eu dawq leur-awr nae, Sanqpaq nae aer-eu dawq maqgeuf ni. Teumirnae Kalizaq teu Sanqpaq Yeqsur tanqpuq nar, marmarni tanqpuq nar, daef-eu jeq par-ir, mr jeq par-ir, nawq-euq อนาคตก็จะเปลี่ยน แต่ทุกวันนี้ถ้าไม่เปลี่ยน aqjeq mirnae nga nar, เราไม่พบพระเยซูคริสต์หรือเปล่า นี่คือตั้งคำถาม หรือพระเยซูคริสต์ยังเป็นเด็กๆอยู่ ให้เกิดอย่างเดียว อันนี้ก็อยากให้เราไปตั้งคำถาม mawf mya laf-iq. Arsaq saq ghofler ma laf-iq. กุมารน้อยเยซู arlawq, บุตรนั้นเกิดมาจะเป็นใหญ่ และเป็นองค์พระเจ้าสูงสุด Aqda Miqyaer pyeuf-awr baoq huiq-eu Aqda Miqyaer mae lar laf-eu yawqjeq nar, aqyawf nae aertaq-eu dawqlof-aer, aqnar, บทเรียนจากกุมารน้อยก็คือ อันดับที่หนึ่งก็คือยอมบังเกิดใหม่ Sanqpaq Yeqsur nar, Miqyaer baqdanae tsawrhaqzaq jawrgar daefle-aer teu-aq maqawq-a de. Aerkhawfni ยอมบังเกิดใหม่ daefpov daefpar le-euq mae. Teumirnae yawqnyi aqduimaf yadaef pov yadaef par-eu tiv-anr urler-a. Aqduimaf yadaef pov yadaef par-eu tiv-anr arlawq yajawr-a. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daefpov daefpar ni. อันที่สองก็คือยอมเปลี่ยนสภาพ พระองค์ Aqda Miqyaer nar, กุมารน้อยเยซูเนี่ย Miqyaer baoq khaqdui dui-eu tsawrhaqzaq, baoq maqjav gar, baoq maqjav-eu, arlawq, Aryamq tiq yamq lafkhoer yawqgar navmaqjawr nya-eu, yawqjeq navmaqsiq nya lof-aer pyeufle mae, ย่อมเปลี่ยนสภาพ ghae-le mae. Teumirnae Kalizaq ghawqmya ghaq บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ยอมเปลี่ยนสภาพ อยู่ที่เดิม อยู่เหมือนเดิม อยู่แบบเดิม ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย nawmaf จะเป็น Kalizaq ที่ดีได้ Teumirnae Sanqpaq Yeqsur iqnan aqduimaf-anr bae aernaeq le nar, daefpov daefpar-awr ยอมเปลี่ยนสภาพใหม่ de laer. อันที่สามก็คือ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำคือยอมมีพี่เลี้ยง Arlawq, พระเยซูคริสต์มีพี่เลี้ยงก็คือมารีย์ และก็ยอมให้มารีย์เลี้ยงดู Aqduimaf huiqlar mawf nar, พี่เลี้ยง yajawr-a. สถาบันพระคริสตธรรมสร้างสรรค์เป็นพี่เลี้ยงให้กับเรา เป็นแม่เป็นพ่อให้กับเราฝ่ายจิตวิญญาณ Teumirnae ngar aqgar ir ghawq khoerlof ngaeq ma. Saqlaq lor jawr ngae, saqlaq lor daef ngae, saqlaq lor khoerjeq ir ngae, ngamaf uqduq tanqnymr ghawq khoerlof ma. Jarlif jawrler, Jarlif jawrler. 100 khof khawvlar ngae heulof-aer maqpyeuf haw-aq. 100 khof taq-aer lawr, aqduimaf Kalizaq bae le nar, heulof-aer maqjav haw-aq. Kar nar, saqlaq lor maqjawr pyeuf nar, aqjox par ghae maqsiq taef. Teumirnae saqlaq lor jawr ngae, jawr khar le, jawr, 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 jawrler-awq, jawrler-awq. Ngaq-euq สมาชิก tiq-aer maqtae tae ma nga. Jawrler-awq. Nyiqsawr paeq nawmaf guiqlanq maqkeuv-a de. Guiqlanq keuv nga, guiqlanq huiq mae de. Jawrler-awq, jawrler-awq. Arlawq, teumirnae nga paeq ghae ghoeq khof aqyawf jawr-awq mae arlawq-iq. Guiqlanq huiqmya aqyawf baqdanae ngaq-anr khawf ghawqmya jeq siqnya lar. Aqkaqyaq iqnan khoerngae lof-aer maqdur mae. Khoerngae lof-aer maqdur-a. Teumirnae iqnan Miqyaer garkawv paw khawf siqnya lar. Yasiq tsawrganr paw khawf urlar. Aqcawq naeq-aer khawf cawqcawq taf nya lar. Aqkaq maeqtsoeq dm khawf maqsaqdawr ni, aryamq tiq yamq lafkhoer aqduimaf aqkaq coeq maqdm sar-a. Iqkawr, aqkaq laer maeq-a, iqkawr laer aer beu. Iq laer aernar yawdir doer beu lawr miqcmq lafkhoer-aq. Dawqdaeq daeq aqcawq daeq ngae iq ha laer daeq mirnae iqkawr laer daeqlar mae dawr. Teumirnae iqkawr yawdoer mae. Saqmaq-ir khawf heulof le-a, aqkaq maeqtsoeq maqdm peuq-a, iqnan aqkaq maeqtsoeq maqdm laf nya lawq. Teumirnae nymq-anr aqkaq maeqtsoeq arlawq dm-awr, peq khawf yawdir anq-a. Nar aqkaq maeqtsoeq laer dm-eu aqgar ir khawf aqkaq maeqtsoeq aqgar jawr-eu khawfni, saqlaq ka le maqaer, aqsurghaq aqgar jawr-aer khawfni, aqsurghaq naeq-aer ngaeqcawq aqkaq maeqtsoeq dm-awr aqkaq dm nae ir ma. Teumirnae ngaq-euq cawq tiq ghaq nar-or, สวยจังเลย laer mae. แต่ว่าเสื้อตัวนี้เหมือนผู้หญิงนะ laer, aqbur-eu baer-anr dm nae can mirnae tiqpov nav, arbyaf byaf gar cawr mirnae dm nav cawq ma. Aerkhawfni aqyawfmaf ก็อยากได้ คือเรา nymq nar aqkaqyaq เปลี่ยน เรามี ยอมมีพี่เลี้ยง aermawf tiqjeq สถาบันเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเรา saqlaq lor เป็นเหมือนพ่อ เป็นเหมือนแม่นิซี่ เป็นเหมือนแม่ nar เป็นพี่เลี้ยงสอนเรา aqduimaf upgrade nya-awr nae level bi smq lar-euq teu aqduimaf-anr khoerjeq aqda bi dav naeq naeqlar nya-euq heugar heu cawr mae de. Teumirnae ghaq taqbaq, aqduimaf taef-aer taqjawr. Naef saqdaq aqduimaf taef-aer bijawr mawf-eu. Nawr-aq maqngeur-a de, nawr taef jawr tsaqler-a, nawr taq ir. Jarlif jawr nar hawsher armyav khof yajawr nga. Jarlif jawr nar nawq-anr bae maeqpar lar-a teu. Jarlif jawr nar nawq-anr taqjaq aer beu, nawq-anr taqdawr, uqduq tanqnymr ir heulof janr laer aer mirnae nawr aryamq ya-aer la. Arlawq, nawr janrnya-aer lor, nawr maqjanr nya ler, naef saqdaq bawq mirnae. Aerkhawfni aqduimaf ยอมมีพี่เลี้ยง พระเยซูคริสต์ก็ยอมมีพี่เลี้ยงที่เป็นมนุษย์ ยอมที่จะมีพี่เลี้ยง Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lof-aer pyeuf ma laer noeqtaq-eu tsawrhaq nar, เราต้องมีพี่เลี้ยงนะ อันที่สามก็คือ ยอมรับใช้พระเจ้าจงสำเร็จ Nyoqcaeq-aer bae nyaeftaeq-awr nae, nawr ghof haw nar Miqyaer gar mr-eu maqgeur-a laer-a, Miqyaer mirkhanq naeq-aer maqgeur-a laer. Aqyuif nyir deuq, เมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้ว ให้เราเองไปจนสิ้นสุด Dawq ter khawf tiqjeq maqnga. Tersaef tersaef ter khawf tiqjeq maqnga. ห้องประชุม gawr, aqcawq maqjawr ngae nawr tiq ghaq nuir nar, Miqyaer nawq-anr bae tiqnan nawq-euq yawmuiq hawmawr ma. Aqcawq nawq-anr bae nawq-euq yawmuiq tiqnan ma. Teumirnae Miqyaer gar mr teu จนทำให้สำเร็จ Kalizaq pyeuf ma aernar, Kalizaq iqdan ni pyeuf. Coqdzae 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 tur can jeq maqnga. Miqyaer nae tsawrhaqzaq nae lafkhawf taev-euq taqgeuf mawf. Miqyaer-euq gar mrma laer noeqtsov taq-euq khoer mr ka le. Aerkhawf ni taqpar tanqcaev-awq lawr. Taqpar maqnyir maqnyir tanq-ir nar khoer tiqjeq maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni lurtov-a nar tiqjeq-iq maqtanq coeq-ir-a. Maqlurtov-a ni tanqcaev khoer tiqjeq laer nga. Lurlur-aer siqnya siqnya-aer dawqter ter khoer tiqjeq laer. Heugar heu laer canlaeq nar gaqkaq mae laer siqnya-eu. Gaqkaq laer siqnya nae canlaeq nar aqduimaf-anr gaqgaq saeflar-eu mae. Siqnya siqnya canr-ir nar. Teumirnae ghawqmya ghaq mrlaeq ngae maqsiq nya nya, maqnyir maqnyir mrlaeq nya laer teu-aq, เปอร์เซ็นต์ nawr-aer siqnya siqnya mr mae. Siqnya siqnya janr-eu mae. Aqjeq mirnae nga aernar, ตั้งใจทำผิด Teumirnae aqduimaf Miqyaer gar mr-eu teu ทำงานของพระเจ้าจนให้สำเร็จ maqmr laeq ni, maqcan laeq ni เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คริสเตียนมีสามกองทัพ กองทัพอากาศ กองทัพเรือ และกองทัพบก Nawmaf yir maqlaeq laeq ni daef, yawmuiq paq-aer yaqyir maqdawr, aqcawq naeq-aer maqjoe, aqcawq aqli naeq-aer maqjoe, aqcawq aqbur naeq-aer maqjoe, yawqha yawf yawmuiq paq hawsav mrdzaq khawqdawr uqduq tanqnymr keuv-a nar-ir, yawmuiq paq-aer Miqyaer gar mr gar laejae tsawrmyanr maqbi cawv-ir laer laejae nar, ทหารอากาศ yageuf taef-a. Miqyaer nawq-anr yawgor bi yaw naeq-a mae. Nawr irse lof-aer taef tiqpov nar lanyaf-anr tanqtanq-aer can-awr, maqmr laeq gar lawr maqyaef gar khawf yaef yaef-aer can-awr, tiqgar mar tiqjae-anr nawq-anr ทหารบก bigeuf naeq-a mae. Nawr-aq yaw maqgeur-a. Gawrjawr-eu tsaqler nga laer. Aerkhawf ni เป็นทหารพระคริสต์ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องเสนอหน้าอะไรเยอะ สู้ๆ กับพระเจ้า Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, พระเจ้า aqduimaf-anr bae Sanqpaq Yeqsur iqnan Christmas arnan lafkhoer วันนี้ teumirnae aqduimaf nae ตั้งใจ leur-aq khoer ตรงไหมล่ะ maq ตรง-a laq laer bi sawr sawr mawf mya laf-iq. Teumirnae aqduimaf mqtav ghaqkhaer caertaq nar mqtav ghaqkhaer garkawv aqjox aer-a. บทเรียน มารีย์ มีบทเรียนยังไง โยเซฟ ผู้เลี้ยงแกะ nar, Yeqsur jawrgar mr tsawrhaq nae Sanqpaq Yeqsur nawq nae noeqtaq keuv ghaq-iq, ในยาโคบ 2564 lafkhoer, 2567, 2024 lafkhoer laejae-anr nae aqduimaf bidaef-aer mawf mya. Yawqjeq nav aryaq ya yuf mae. Yawqjeq navluf Miqyaer naeq-aer kuirtof ya canpar mae. Arlawq, nawq-anr geurni, nawq-anr tsaqni Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq laf mae. Mrjaq khawqdawr gar jirjeuq ya-awr nar, daef-eu jir khawfni jirjeuq ya khoer, ardanqbae ngae nae yawmuiq paq-aer yajan tsovtaq, haw tsovtaq khoer maqya le-a. Nawr Miqyaer jaqnan caw tae mar noeq nar yawmuiq paq laer ya can mae. Heulof can-eu tsawrhaq-anr bae lekeuv nae aqyawf-anr lafkhawf taev naeq-eu tsawrhaq jawr nae aqyawf ya geur mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf-anr Christmas-eu aryamq keuvlar-eu lafkhoer, arlawq aqduimaf nae khoerlof-aer mawf mya. Laqkhaq caer-eu garkawv, arlawq, laqkhaq caer-eu garkawv caqgaq le-euq ma laer. Teumirnae iqnan aqsur aqlof pyeuf laer Sanqpaq Yeqsur daefle maeq de. Ardanqbae par-awr daefpov daefpar-awr nae mrpov mrpar ma. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf lafkhoer jawrle-eu khawfni, yawqha nan lafkhoer jawr mae. Khoernav maqtser iqnan aqsurghaq aqjeq pyeufmawr nya laer aqduimaf nae caertaq lof-aer maqle keuv khoerkeuvni lekeuv ma laer aqduimaf Miqyaer naeq-aer can ma lawq-eq. Teumirnae aqyuif aqnyir-awr lawq-eq, ngar ciqcur jawr nae guiqlanq shar mawf mya. Iqnan lafkhoer aqyuif aqnyir deuq noeqtaq-eu lof-aer bipyeuf-ir mawf mya. Khoernav maqtser, ghawqmya ghaq ghaq baq lof paq, ghawqmya ghaq nargawr-eu paq, ghawqmya ghaq hawshaer shaq-aer ghae paq, Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae, aqduimaf naeq-aer cawqcawq dav-eu laer, aqyawf yaqnanq ngae nae cawqdav nar nyir sarpaeq, tiqnan Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer huiqlar-eu mae. Nawr huiqlar-eu jawr-a. Huiqlar-awr nae nawq naeq-aer cawqcawq-eu cawqghoe-awr, nawr aqyawf naeq-aer yawqjeq navluf ja sawr nya-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Christmas-eu aryamq lafkhoer ngar guiqlanq shar mawf mya. Yawqghaq navluf laqkhaq caer jeq ya nyani. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Muiqsawr-eu Yawsanr Miqyaer, nawq-anr shar ma Aqda-or. 2023 khof khawvlar-euq khoer Sanqpaq Yeqsur daefle maeq laer caqgaq-eu, iqnan khawf tiq khof lafkhoer caqgaq-euq ma. Iqnan Kalizaq armaf armur tiqkawv lof oe-awr nuima tiqshir taev taf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur caqgaq daefle mae de laer bawq-iq janr le teu maqawq-a. Nuima keuv-awr, nuinoeq keuv-awr nae, ghaq keuv-awr nae oe lof-aer guiqlanq yawdzanr nae ya khof lafkhoer aqyawfmaf mrngae ya-awr, jawrshar dov-eu jeq ya-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf heu, ngamaf aqyuif nyir-euq yawf lafkhoer jawrler-awr, ngamaf aqyuif nyir-euq pu lafkhoer jawrler-awr nae, ngamaf aqyuif nyir-euq uqduq tanqnymr jawrler-awr nae, laqkhaq caer-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, guiqlanq huiq-eu jeq, nawr oe peuq-eu jeq nae Aqda-or, nawq-anr shar ma. Dawqtawvluf haqsar heu nawq lafkhoer nae taq-awr, Yaqmar Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer bosav-aer lawq-iq. Saqlaq lor armoq-eu lafkawv taev naeq ma lawr-ir da. Ok, yawma-aer muiq mya. Khoerjeq lafsawq bif-eu laeqhmq taq. Saqlaq lor armoq tiqpov lar dav naeq siq lawr. Saqlaq lor saqboeq tiqpov lar dav-awr nae lafsawq bif-eu lawr. Maqbi can ha ghae nmr ghaq nga laer noeq maqsiq saqlaq lor. Ngae nya jeq lawr. Guiqlanq huiqma de saqlaq lor lafkhawv taev naeq kar-eu aqduimaf saqlaq lor. Nar tiqjeq maqjanr minav-euq aqdui paq yawkhawr khawr ya ir nga laer dawq ngaeq ngaq yawkhawr yawkaq ngaeq gar dur mirnae, mirnae narhaq dan nya maqsiq-awr lawr. Or, mrjeq sharjeq jav-awr ler mae ler ha. Arlor, gaqdaq esiq maqbof doe nyani jav-awr ghawqmya ni dovcaev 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 dzae ma de. Nawmaf-euq tov oe-eu ya ngaq laer siqlar nga. คำพยาน maqjav gar nae คำพยาน lar. Teumirnae yawkhawr ir ma hae. Ok. Nyiq tsawrmawr dzaeq arciv dzaeq-aer taq nga de. รายการ jir ghawqmya jav nga ardir paeq-a lawr iqnan lawr de. Guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr. Saqlaq lor armoq-eu lafkhawv tiqpov par taev naeq sher lawr ir la. Ghofler mawf-eu tiq ghaq maqngeur maqjawr nga laer dur-eu le. Maeqnui haw-eu maqghofler mawf-eu lof dur le nga laer jawrtawf-ir siq lor. Jawrtawf maqmaer-aq lafbaf sher. Ar, bafgor deuq jawr nga. Ok. Aqyawf nae maeqnaeq laf-eu gar tafler nae uqshoe ngaq-anr bae, ardir paeq-a tsawrhaq sanqpaq ghaq dzaeq jawrgar 75 peuq ser aqgar ir-aq laer ngae nuima shawq laer ja ir nya le nawr. Kar nar ardir paeq-aq heumyav ni maqtser 100 peuq ser oe byan ni ardir paeq-aq laejae ma lawr. Aqmeq. Uqshoe saqlaq lor armoq nyoqtsaeq lafghanq, nyoqtsaeq lafghanq laer maqaer nya nya nga nya. Nyoqtsaeq-eu aqjeq aer laer ngar uqshoe nyoqtsaeq lafhir aer-eu, nyoqtsaeq lafhir maqngeur jeq ler aer jawr-aer nga nya. Nyoqtsaeq lafghanq-anr nyaeftaeq-awr maeqshi paw le nar nar khanq nar of taq of haw jer lawr ir da. Aqyawf nae maeq-eu teu Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-eu nar, nuima yawshuif par jer. Aqmeq. Nuima yawshuif maqpar khoerkeuv tsawrhaq yawshuif maqpyeuf lar. Aqmeq. Yawduimaf-aer aqda saqlaq lor nae aertaq-euq aqgeujeq-a, Jarlif smrkhof dzaw-eu, ngaq ardov tiq ghaq Jarlif dzaw mawf nya ler li-or aer. Aerkhawf ni arbof maqsiq nya nya laer-a. Aerkhawf aryaq za-euq khoer-aq, arbof maqsiq nya khawf-a ngir, shaqjav zif nar geuf nya taef-a. Ngaq-anr taq aernaeq laf lawr. Khoerpaw jir haw haw aernaeq lawr ngaq. Yawr paq-aer muiq nya aqyuif deuq-eu teumirnae, ngaq ardov jirbaq 20 khof dawr laf-eu, aqyawf Jarlif ya dzaw lar-euq baqdanae, aqyawf-euq daefzir muiqlar-eu mae. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr cawqcawq mawf mya, Jarlif bi dzaw lar mawf mya de. Aqma aqda deuq-or, saqlaq lor armoq-eu saqma cir tiq ghaq khof tser dzaeq-ir jeq laer aqma jeq laer kur jeq myav tov tov nmr-a. Aqjeq laer? Aqpiq deur, armawr deur, armawr deur. Khoerghaq yawr laejae-a saqlaq-or. Tsawrmyanr nae deur le mirnae, deur le mirnae ngeur mya, ngeur mya. Tsawrmyanr heu aqduimaf nae-euq khoerjeq เกี่ยวข้อง lawr. Teumirnae de, aqyuif deuq-or, yawqghaq navluf-anr cawqcawq taf ma. Jarlif dzaw le-awq. ABS 3, ABS 6. Aqda ngaq-anr khawfni ปริญญาตรี par dzaw tsof par dzaw-aer siq ngaq-anr nuinoeq shaqlar taq-euq. Nuinoeq shaq khoer-aq yawqha paeq yaq-anr shaq-eu taef-a. Nawq-anr gharduq nar maqshaq. Ngaq lor dur nar, heulof jawr nar ngar laer ngaq paeq yaq ghawrpyawr-ir nae laer haw-ir. Aqyawf tiqkawv taef-a laer dur taef mya nga. Tov nar aqduimaf yawqghaq navluf noeqtsaev-awr nae Jarlif dzaw le kar-eu. Iqnan aqdui, aqyawfmaf-anr yaqbi nae bi ประชาสัมพันธ์ lar-aer nga. Tov nar haeqgar-anr aqnymr ABS 3 bifnaeq-awr nae haeqgar saqlaq ma ni ni-anr bae aryamq bif-awr bi ประชาสัมพันธ์ bi ngaeq cawq lar ma. Lafkhawf taef-aer hageuf ma. ABS 3 khawf arlawq, paqca saqpar maqngae siq khoer video yawnymr nymr laer arciv bi haw mawf nya arlawq. ABS 3 hawr ABS 6 garkawv nae tafler-awr nae ngaeqtaq-eu arlawq. Teu nar maqmanr ya arlawq. Aqdeugar video pan nmr-eu lafkhoer arlawq, ngar uqshoe saqlaq lor armawf nae maeq gar nae, tiq ghaq tser laer aer mae lawr. Nar saqlaq arsanq nga nyaf tiq ghaq yawr aqyawf nar nawr aqgeu ghaq caer aqyawf nar jeq te aer-a. Aqyawf tif geuf-ir laer. Nar ngar aqyawf caer gar nar geu-a nuima ganq-a nar ngar nyiq geuf-ir. Nar aqyawf paqyaq lar saqlaq maqbur taf nar ngaq ha ABS bi tiq lof taef jawr jir-eu mae. Aqbur nar jeq geuf-aer nar lar mae yir baw jawr-aer. Aernaeq paq ngar laf mae, aernaeq paq nga laer sharnoeq. Ngaq nae ya-eu siqnya nar yawdzaq, aqjeq ya laer nar, nyiq nar. Laer cawqdov mae nar aqjeq maqsiq le. Aer-awq ni aqyawf ghaq bif-aer gar ir ngae haeq laer ngaq nuima ganq-anr lar tiqjeq. Taq-aer dawq mirnae ngaq-anr maqgui nya. Aerkhawf ni ngar nyiq hmq noeqtaq-iq, Yeqsur Kali daefle dzeur-eu nar, nawr artiv yaguv lar jeq. Guiqlanq saflar paw mae-aer yawqjeq dzaq nar ngar, ngar yalaejae yalaejae jeq ghawqmya jav siq-aer lawr. Ngaq ghaq yalar nya. Kof ghaq gar nae Maqri-eu daefzir 2024 khof lafkhoer, ngar Miqyaer ghaq yur-awr nae, Miqyaer nae cawba lafkhoer parle davle ma laer saqlaq lof-awq ni guiqlanq huiqmya laer aernaeq mawf ma de-aer lawq. Aqkhaer video hawlar ma-a lawq. เสียงไม่ได้ออกมาค่ะพี่ Dawqshawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr nar armeuq maqzeuq, Maerkaqcav nafkhaq nae lar-euq ma. Ngar ABS 3 dzaw-euq ma. Heugar dzeurlar ngae ngar aqkaq dawq yawmar mar laer maqngaeq nya-awr nae aqkaq-euq sanqbof maqgui nya. Aerkhawf ngar dzeurlar ngae taq-iq sanqbof pawnae Jarlif guigui-awr jawr-eu ma. Ngar aqkaq-euq sanqbof par gui nya lar dzaeq-awr nae aqkaq-euq dawq par ngaeq mar lar nya dzaeqlar-eu mya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq bae kurcawq ma. Heugar yaerbof dzawlar-awq laer kurcawq ma. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf Miqyaer bosav. ABS 6 tiqpov haw ma siq-eu lawr. Uqduq taqma, ngaq-euq tsawrmyanr nar-iq saqlaq arlo yaerlmq guq teugar uqsaq parpaq kaqpu jawrluf ma. Iqnan ngar Miqyaer-euq gar mr-eu ba pofkur aqkaq pu-anr sheuqghae nmr ma. Uqduq ni ngar dzeurlaf ngae, ngar dzeurlaf ngae Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr lafkhoer ghawqmya jeq ngar mawf-eu shaw nya-eu lafkhoer nae ngar yamaeq yatsuv-eu jeq jav mir-a. Aerkhawf ni iqnan ngar heugar yaerdawq kawqnymr-anr jawrle-awr nae ABS 3, ABS 6 laer yajawr lef ngae tiqjawr lafkhoer, ngaq-euq lafkhoer khawf ni maeqjeq maeqkawv tiqtiv sar-aer tiqtiv ghovshaw jeq lar-awr, Kalizaq deuq-anr khawf tiqtiv sar-aer tiqtiv maeqnya jeq lar-euq mir-a. Uqduq ni car-awr jaceuq paw maqaer, Miqyaer-anr uqduq tanq paw maqaer, aqcawq nae cawqcawq taf-eu maqaer, ghawqmya tiv lafkhoer Kalizaq armur lafkhoer guvlar-euq garkawv yamawr mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, ABS 3, ABS 4 jawrjir-eu deuq jawrnar khawf, tiqkawv lof-aer jawrtawf le-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqduimaf iqnan Miqyaer-euq dawq jawr-eu ha, aqdui-euq daefzir lafkhoer guiqlanq pyeufnya ni, aqcawq-eu gharduq aqcawq aqdui-anr dzawgeuf nyani, aqdui ha maeqnya tsov nyani tiqkawv lof-aer jawr-eu kar-eu laer kurcawq jawq pyeuf ma lawr. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Heunav arlawq ABS 3 khof, 3 jawrjir-awr nae 6 jawrjir-awr nymr saqlaq teughaq nar, uqshoe ABS 6 video mae ngaeq-eu saqlaq teughaq nae nymr ABS 4 jawrtawf nmr-a arlawq. ABS 3 nar aqkaq sanqbof maqgui nya nya maqbof nya nya laer aer-eu deuq nymr-a lawr. Ngaq pyaeq haiq laer dawq-anr taq le arlawr, ABS 3 naqli 10 laf-awr nae 12 laf-anr keuvni aqkaq sanqbof maeq dawq-anr nae taq ma arlawr. Saqlaq ma burtiv maeq mae. Yawqghaq navluf yawduir ma cawba nya laer yawduir ma guiqlanq pyeuf mir-a laer aernaeq laf mae arlawr. Teumirnae ghaq maqbaq ni aqkaqzaq deuq sanqbof maqgui nya nya, maqbof nya nya laer aer-eu deuq noeqpov noeqpar-awr nae yaerdawq khanqnymr yaerbof jawrle-awq laer khawfni kurcawq ma de arlawr. ABS 3 jir nar ABS 6 jawr tawf nya mae arlawr. Teu jir nar ABS 4 laer khawf jawr tawf nya mae arlawr. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf kurcawq ma, yaerdawq khanqnymr yaerbof jawrle-awq laer kurcawq ma de. Yawqha navluf Miqyaer bosav. Aqnaeq heu tu jawr-eu deuq Jarlif jawrle paq nga laer noeqcaev-eu deuq jawr ma lor. Aqlaf baqgor sher. Or, lafkhawf daenaeq sher hae, Jarlif jawr laer hae. Arnavni-eu aqduimaf yangaeq nga. Teulof dur mae de, Jarlif jawrle-awq jawrle-awq laer-awr, yawqjawr navluf yangaeq nga. Hawr-eu aqduimaf ประกาศ lawr Miqyaer-eu garkawv yawqjawr navluf yawqha maq nuima paq par-eu khoerkeuvni yangaeq law hawr nga. Aqmeq. Aqmeq. Haeq tov nar heu pov-a khoerjeq nga de. Ardir paeq naqli nyiq laf pawv laer jav nga siq. Teumirnae haeq gar lafsawq nyaef lar ma. Aqmeq. Aqlo lo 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 khoerjeq lawr mircif lawr. Aqsurghaq guiqlanq shar-eu maqsiq ตู้เย็น jar biza laer-euq aqlaf maqjir sher jawr ma laq. Aqghoer jawr nga jawr nga. Yufma ma ir-euq deuq khawf jawr-eu paq. Khoerjeq bar tiqghaq, ngar tiqghaq arbae khanqlanr-euq laer ma nga paeq arbae, aqyawf nymr danqdanq-anr laer ghae-a ler Miqyaer-eu laer-eu, nawr aqjeq-awq tiqjeq bifnaeq sher-a. Khaer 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 khaer. Khuqtsav. Khuqtsav ma. Tavkaerzaq laer tiqpov tur naeq-aq sher. Or, haleluya. Tavkaerzaq laer. Ngaq nae baf ler khoer hmq jeq mae. Hae hae, gar jawr nga lawr-eu. Guiqlanq nga. Teumirnae ngar khawf heugar ตู้เย็น hmq biza laer shar-eu tsawrhaq keuv jawr-eu paq laq. Lawr, aerkhawf arnav shar khawf nawq-eu geur deuq nawr zaza mae de, nawq-eu of jeq nawr ya yur-eu. Yufma ma taq-eu deuq maqya nar, yufma ma ma jawr tawq lawq. Tov nar iqnan de haeq laer tiqpov nawmaf-anr bae lavshaw naeq ma. Tav laer beu nyaef-awr nae aqsurghaq za nar lar nar lafsawq khoer baf-awr uqyaer-euq gar de. Darboq dae maqpar jav ma, ardir paq เวลา ya kaqcar nga laer kaq-anr dzaeq jav mirnae lawr. Tav laer dov-awr nar tav laer baf-awr uqyaer-euq gar de. Aerkhawf รางวัลใหญ่ nar darboq ya dae taq nga lawr irdaq. Yawqghaq navluf dae mawf mir-a. Aerkhawf aryaq-anr bae ya kaqcar เวลา nawr-iq nar khaq. OK. Teumirnae, Morseq aer-eu lafkhawf tiqpov taef-awq. Morseq aer-eu lafkhawf nyiq pov taef-awq. Morseq aer-eu lafkhawf tiqpov taef-awq. Nyiq pov. Aer ma ngar Morseq maqaer gar taef mae. Heu-aq uqsoer ba lawr. Tsawrmyanr yawr dov-eu tiqghaq nae nyaef taq-ar jav, ngaq nae nyaef maqngeur lawr. Arhu ba nae, uqsoer ba nae nyaef taq lawr. Teumirnae haeq nyaef dzeur taq mae jer. Aqyawf ไม่ออกนาม aer nga lawr. OK, khoermirnae haeq khoerjeq de haeq tov nar, Morseq aer-eu lafkhawf tiqpov taef-awq. Morseq aer-eu lafkhawf nyiq pov taef-awq. Guiqlanq huiqma. Saqlaq ma burtaf-awr nae saqlaq lor armoq tiqpov lar dov naeqlaf lawr. Khaeq khaeq lavlaeq mae, Morseq maqaer gar lardov mae teu. Garnyae yabi nyae jaeq nga, arjir-or arjir-or laer. Lavlaeq dzeur ngae gar ya lar mae saqlaq lor. Lavlaeq pi-awr ov le laer lawr, khoerngae ba caer pi-euq khoer arjaev ประทับใจ nya. Saqlaq moq caer pi-awr laer bi ya bi nyae ya ma yawq caer pi haw mirnae. Caer pi-awr le laq. OK, caer pi-awr le nae tiqpov nyae jer. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae saqlaq ma burtaf nar yawdaef-a laer aer mae. Aqyawf-aq khoerlof maqghae nya mirnae-euq maqjanr nya nya laer, aqyawf-anr ngae janrnya paq-anr maqghae nga. Aerkhawf janrnya mae laer nawmaf jan ma laq nar. Caer pi-awr ov le laer ya janr nga saqlaq lor, nawr taqnyae naeq le saqlaq ma burtaf-eu de. OK. Nawr nawr jeq. Aryamq maqjav nga jer. OK, aryamq maqjav nga jer, yawqjawr yawq. Tov nar, aqjox-awq nyiq arciv yabi nyae-aer jeq nga laer. Caer pi-awr ov le teu nyae mawf bi nyae mawf mir-a laq saqlaq ma-awq. Jeq-awr bi nyae mawf-anr nga. Maqngeur nawr of ir nawr yuf-awq maqyuf khav ler ni ya saq-awr nga paq bi nya nyae mae laer dur-aq laer-eu. OK, haeq gar saqlaq lor armoq gar caer pi ov le laer gar yurlar-awq ar de, aqdirmaf nyae sor. Caer pi-awr ov le, caer pi-awr ov le, laqkhaq caer tavni caer. Maqngeur nga saqlaq. Caer-eu baw jir-eu jawr pi caer jawr laer pi laq. Laer ngawr taq nae. OK, OK. Tov nar arciv yawdaef daef-aer ya lar nga lawr saqlaq lor. Teu nyae sor. Caer pi-awr ov le, caer pi-awr ov le, Yur ghaq saqlaq lor maqpar khaeq ma le, maqpar khaeq ma. เปิดเลยครับ เปิดเลยครับ Saqlaq lor armoq ngaq laer-eu, saqlaq ma burtaf ngaq. ของขวัญจัดแล้ว เรามาของขวัญจัดแล้ว Saqlaq ma burtaf nar รางวัล 1 2 6, 126, 126 6 arlawq. รางวัลแรกเป็นผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มนี่ทำมาจากเส้นใยผ้านาโน เช็ดเหงื่อก็ได้ เช็ดตัวก็ได้ เช็ดได้แม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับ ผ้าห่มอเนกประสงค์ ใช้เปิดเป๊อะลูกได้ด้วยนะครับ 126 นะครับ Yawkawr kawr caev davlaf-awq de. 1 2 6 เร็วๆ นะครับ 146 นะครับ 146 196 196 เดี๋ยวก่อนครับ 146 128 Lar-awq de, lar-awq de, lar-awq de. เร็วๆ นะครับ Maqlar nar nyaefpar le yawkawr kawr-aer. 192 192 นะครับ แล้วก็ 128 นะครับ เดี๋ยวเราอยู่ไทยนะไม่สลับครับ รางวัลใหญ่ dovle keuvlar de. 182 นะครับ 182 นะครับ 101 อ๋อ 110 นะครับ 149 นะครับ 149 1 4 195 1 4 5 150 1 5 jaqmyawf. Saqlaq-awr taq-ir siq saqlaq-awq. Haeq gar-eu teu beuq khoeq khoeq nae of-ir. Tser hmq beuq khoeq khoeq nae of-ir laer. Aqmyan beuq aqmyan puirdov laer maqaer naeq siq de heu lawr. Ngaq kuq bae dov taq-aer bi jav le. OK. Uqshoe ngae ngaq le. Tov nar ngaq hmq saqlaq ma burtaf tiqpov nyaef naeq tawq. Ngaq hmq nyaef-aer nae-eu nar, saqlaq lawnanq tiqpov tser naeq lar lawr. Ngaq hmq de. Nar haeq gar khoerjeq nyaef ngae, Viav paqpar-awq aqkaq gar nyae nyae-eu laeqhmq taq de. Viav paqpar-awq Kalizaq mur deuq de. เปิดเลยครับ 548 548 นะครับ พัดลมฮิตาริ ฮิตาชิ laer maqngeur, ฮาตาริ laer maqngeur, พัดลมฮิตาริ laer ghae nya ngar ghae-ni-eu, ฮาตาชิ khawf maqngeur, ฮาตาริ khawf maqngeur. 356 356 421, 2 1, 2 1, jawr mae laq? 052, jaqmyawf ngaq nyiq, jaqmyawf ngaq nyiq. Lavdav nav yur yur caev-awq de, lavdav nav yur yur caev-awq de. Jaqmyawf ngaq nyiq. Smr, yaer, yaer, 388 นะครับ 388, smr yaer yaer, smr yaer yaer de. Jawr mae laq? Viav paqpar-awq tu laeqhmq lar-awq mae de. Heu nyaef ngae de. มีไหมครับ Aqlar de. Maqjawr nar haeq tiq hmq bar khoerjeq lar bi yur par ma de. 361 นะครับ 361. Teu aqgeu jeq-aq, 052, ok, ok, teu aqbi teu dawqkhof-anr nae saqlaq ma teu. Ok, tov nar gar nyae nyae deuq danlar-euq jeq ngar de. Danlar maeq lor. Lafdanq jir ngaq gar ngar, ngaq nae lafdanq jir maqjir. Tov nae aqjeq-aq, uiq baqpar Kalizaq armur gar nyae nyae gar hawlar ma lor. Ok, uiq baqpar Kalizaq armur deuq lar dov nya mae de. Maqdanlar nga siq jer, heugar khaqlor paetuv nae ga ngaq jer. Khaqlor paetuv yaf ngaq jer heugar lor. Danlar ma laer dawr khaqlor tiq ghaq paetuv yaf ngaq jer, maqlar keuv nya ngaq jer. Haeq tawr mae de, heu lavdan-euq khoer, ngaq laf haw de, lafkhawf aqgeu pawjir nga laer khoer pawjir tawv laer taev de. Aer gheu dav nawr garnyae bi nyae lar ni maqtaev jawr, saqlaq-or. Aer, danlar mae nar saqnyar sov naeq lawq ngar lafkhawf bi taev tawq-a. Taev khar le-awq lawr maqguv ni. Ok. Yawnyaf lawq hawr-euq mir-a. Nya nga. Tov mae. Aqdui-aq lafkhawf tiqpov gar taev le ma siq. Ok, lafkhawf taev khar le nae gar can-a. lo nya lar nya laer nga lawr. Maqtaef-a laer aer ma heu aqdir paeqzaq lawr, zaqguq zaq heudeuq uiqlar nae nyae-eu maqtaef-a lawr. Lafkhawf tiqpov par taev naeq sher yawtmq tmq laer. Ok, heupov nae nar lafsawq nyaef lar ma le, 10 hmq mae lawr, saqlaq. 10 hmq. Saqlaq lor, saqlaq lor tsaqboeq tiqpov lar dav naeq laf de. Aqnymr yawshuif mirnae tsawrmyanr kur arciv yawshaq nya ler ngaq keuv lawr. Ok. Haeq gar tu, lafsawq bi tser aer-eu lawr lafsawq. Lafwan yaq-aer gar saqlaq armoq nae awqshoe nyaef dzeur taq lawr ngaq-eu. Heulof beuq nar ngar ba yawshav yaq tiq ghaq-anr noeqmawr nya-ir, sanqpaq tiq ghaq caerpyur, caerpyur laer dov-aer, caerpyur tiqkhaer taef-aer binaeq-eu khoer teu noeqmawr-aer. Heu nyaef-aq nar aqgeujeq janrtawf-a laer, irnov. Heu nyaef-aq nar kar nmr khoerjeq de. Sawr-aq bi laer mr laer sawr-aq. Khoerjeq lawr, sarkir kamq-eu dawqshaq laer boftaq nga, pirmuq laer kurghaq jeq de. Pirmuq laer kurghaq laeqhmq taq de. Khoerghaq dzeur-ir-eu taf nar, khoerghaq dzawr-ir taf nar khoerjeq, ราชพลี laer-eu garnyae nyae-eu lar jeq de laeqhmq taq de. Keuv taq yar sawr-aq geufmawf nya. Keuv taq yar gar jir maeq jeq hmq nar saqsaq mae. รางวัลแรก nga jeq. 63, 63, 63 yawqgar lar. Nyaefpaq ma laer aer-aq, nyaefpaq paq nga laer aer-aq. Zaqdzeur-aq laq? Aqdui nyaf lavlaeq nga aer nga cawq aer-eu lawr. 10 hmq, 10 hmq ur-eu gar haeq lafduv lafkhoer 10 hmq. Heu yawkawr kawr geufmawf mir ngae, ya nyaefpar jav nga saqlaq zaqbir-or. 10 hmq mirnae hmq-aq naqpav tiq bi jawr-eu mir-aer maqpar nyaefpar nya mae tov ya geuf mae. Tmq jawr-ir mae, tmq jawr-ir saqlaq zaqbir nar. Heu hmq aqyawf guiqlanq shar-euq jeq nga dur nga mircif. Shar ma laq saqlaq zaqbir-or. Khartaev yar taeq nga laer jawr ma. Shar-awq shar nar, pov-awq pov nar, khov-awq khov nar. Iqnan saqlaq zaqbir keuvle haw nga de, saqlaq zaqbir keuvle shaw nga de. 230, nyiq smr jaqmyawf. Nyiq smr jaqmyawf jer le. Saqlaq lawrsaq. Uqshoe baqnae za mawf-awr mawr jawr mae ghaq. Ngaq deuq jawr nae. Heupov saqlaq deuq larkeuv nga de, saqlaq deuq-anr keuvle nga de pov-a de. ไม่ได้ล็อกไว้นะครับ maqlawr taq de, heulof bipyeuf le laer maqngeur de, ไม่ได้ล็อกเหมือนล็อกหวยนะครับ Ngaq oe tiv. 541 นะครับ ngaq oe tiv lardov le. Ngaq oe tiv. Oe tiv nyiq. Oe tiv nyiq le, oe tiv nyiq. Oe tiv nyiq. Aqciv yawkawr. Laqwan yaq aqciv. Nyiq smr yaef. Nyiq smr yaef. 238 นะครับ 412 เมื่อกี้นะครับ 238 นะครับ 238. Nyiq oe ghoe. 249 นะครับ Nyiq ghoe oe. 294. Nyiq ghoe oe. Jaqmyawf yaer oe. Jaqmyawf yaer oe. Oe kov jaqmyawf. Oe kov jaqmyawf. 460. Oe smr kov. Oe smr kov. 436. 436. โอเคครับ Aqduimaf aqjox-aer noeqtaq-awr aqjox nae-eu aqjox yaf aqgeujeq yamawf nya laer khawfni-eu, aqduimaf Miqyaer aqduimaf aqgeujeq geur nga laer khoerjeq bifnaeq lef taef de. Har nyiq hmq dzaeq-anr ngaq mae beu. OK. Pantaq-awq nga ha saqlaq-or. 125 ครับ Tiq nyiq ngaq le. Teughaq lawnmr-aq, mawqcoeq maeq laeqciq nanr law hawr-eu jeq nga. 125. Teumirnae heu bi laeqciq jawr mae laq, jawr mae laq. Maqjawr paq nga-aer. 199, 199, ghoe ghoe. Tiq ghoe ghoe jawr mae lor. OK. 169. 169 นะครับ 169. Tiq ghoe, tiq kov ghoe. 169 jawr mae lor. OK. OK, kamq paq yan cir bae khaq hawq danlar jir taq-eu nga de. Tov nar aqnymr sarkir kamq gar narhaq lar ma de. Aqdui paeq-a lawr. Pirmuq-ur aqyawf sarkir kamq nae aqdui ha-anr bae guiqlanq aqjox za laer aernaeq mawf jaer-awr, lafkhoer tae nae-awq. Yawqghaq navluf baenae dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan yawshuif shuif-eu nya yawgav gav nya laer boeq gar tsaqler nga de. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar nar sarkir arcuiv kamq lar-euq ma arlawr. Ngar nar miqbyuq byeuvtser ma arlawr-eq. Lawtsaf kafsiq baenae jawrle. Lawmir kaq gar nae-euq uqlor baenae danqdzaq-ir nya-ar eq eq laer uqlor pyeuf-ir nya lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar sarkir kamq lar-euq aqgeu jeq kaq lar-eu nga aer-euq taf nar, ngaq-euq daefzir-euq gharduq lawr-eq gardeuq kamq lar-euq ma. Ardanqbae ngae aqjox nga aernar, ngaq Miqyaer-anr Yeqsur Kali-anr baenae maqsiq nya ngae, yawdaef daef-eu heu lawr-eq, yawqha-euq nuinoeq nuima yawqha nuikhanr taef-aer daef-awr nae, Yeqsur Kali baenae yasiq nya lar ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir parlar-euq gharduq ngar sarkir kamq lar-euq ma arlawr. Ngar Miqyaer-anr maqsiq nya ngae dzeurlaf ngae, danqdzaq-awr nae daef ngae tiqjawr, hawr nae aqcawq nae daef taf ngae tiqjawr khawfni, yawmyaq pov ngaq nuima-anr maqlar-euq taf nar, ngaq-euq nuinoeq naqpav tiftaq-awr nae, khoerghaq aqgeu ghaq aqjeq mr-eu khawf ngaq nuima-anr maqlar-euq taf nar, khoerghaq banq nga laer taef-aer, dardaer ngaq nuima-anr maqlar-euq taf nar, ngar-aq, tsaqle. Aerkhawf teughaq banq le laer taef-aer dardaer jawr-euq nya arlawr-eq. Aerlawr khawfni tiqyamq tiqlaw dzeur ngae tiqjawr, ngaq-euq saqlaqma burjav arlawr-eq, aqyawf gardeuq baenae ABA 3 dzawle-aq, nar dzawle-awr nae, tiqhaeq nar-aq laer, pirmuq-or laer, Jarlif dzawle haw laer lawr-eq. Nar-aq Jarlif dzawle haw laer aer ngae tiqjawr, ngaq saqlaqma kur nga laer oe-aq ter ter bae-aq lawr, dzawle haw laer lawr. Nar dzawle haw laer oe-euq khoer, smr khof dzaw haw le laer noeqnoeq cancan jawr nya siq de. Ngar Jarlif dzawle laer noeqtsaev-awr nae maqoe nya. Aerlawr khawfni heu smr khof-eu lafkhoer ngar ABA 3 ya dzaw jir ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir heu lawr, Miqyaer-euq dawq nae parnaeq laf nya. Aqjox parnaeq laf nga aer-eu taf nar, ngaq-euq nuinoeq naqpav tiq taef-aer taq-awr nae, ngaq-euq nuinoeq tsaq ma laer noeq-eu khoer hmq, Miqyaer-euq dawq nae ngaq baenae parnaeq laf nya. Nawr aqcawq-anr baenae laeq nga yawdoer nga laer noeq-eu maqngeur. nawq-anr baenae hawkhof tser laer, Miqyaer-euq dawq nae ngaq-anr baenae yawqha-euq aqbar yawqha bimawr khof nya arlawr-eq. Teumirnae iqnymr nar khawf muiqjir ma laer aer-eu maqngeur. Tiqtiv lawr-eq, Miqyaer-euq dawq nae aqbar pyeuf-awr nae yawqha mawrdo hawkhof ngae tiqjawr, aqcawq-anr baenae nawr yawlaeq nga laer dar ngae, laer noeq lar ngae tiqjawr, ngaq-anr baenae Miqyaer-euq dawq nae kurnoeq naeqlaf-awr nae, nawr nawq-euq nuinoeq naqpav tif maqngeur-eu Miqyaer ngaq bae aernaeq laf. Ngaq-euq dawq naqpav tif bigeuf-awr nae, aqtser bijawr-awr nae, nawr aqcawq baenae dar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laq laer haw laer, Miqyaer-euq dawq ngaq baenae heulof maeqnaeq laf nya arlawr-eq. Nar teumirnae ngar aernaeq mawf-eu nar, aqjeq nga aer-eu nar, ngar Jarlif yajawr le-euq taf nar, ABS armar heu jir nae jawr ngae tiqjawr, ngaq-anr baenae Jarlif Miqyaer-euq dawq heu maqya gaq-euq taf nar lawr-eq. Miqyaer-euq dawq heu maqya gaq-euq taf nar maqsar nya hawr nae, Miqyaer-euq dawq nae maqjawr-euq taf nar, ngaq-euq nuima huiqlar nya le lawr-eq. Nar teumirnae ngaq-anr baenae Jarlif jawr le heu ABS armar jir nar, ABS-anr irkanr par jawr ma arlawr-eq. Ngaq pyaq-euq saqlaq Tivmorseq jawrgar. Nar teumirnae ABS armar par jawr jir-euq taf nar, ABS khof parya jawr le-euq ma. Nar ABS khof dzeurlaf ngae khof jawr jir-awr nae, haeqgar iqnymr tsuif nuikhof lawr ABAB par tawf le-euq ma arlawr. Ngaq nuinoeq-euq lafkhoer-a laer noeq-eu law mir-a. Hawrjeq ngamaf Jarlif jawryaq deuq naeq-aer khawfni ja ma arlawr. Ngaq-anr heu nar dui mir-a le laer aernaeq-iq. Aqjeq mirnae aernar, khoertiv baenae ABAB baenae jawrler-eu taf nar, nuinoeq khawf ya yumq, computer ya yumq, khoerjeq ya janr, heujeq ya janr laer ngar maqjanr nya nya laer noeq nya. Aer-awr nuima nar jawr mawf gar naeq lawq. Ngar heu ความสามารถ khoer maqjav nya laer noeq nya lawr-eq. Ngar yawdui baw nya laer noeq nya. Aerlawr khawfni tiq yamq tiq law dzer ngae tiqjawr, ngar Jarlif maqya jawrle ngae jawr ngae tiqjawr maqsar nya. Nar, wartir tiqnan ngae ngaq-euq saqlaqma aernaeq laf, Pirmuq-or laer, nawr Jarlif ya jawr-ir-a laer aernaeq laf arlawr. Miqyaer nawq baenae teutiv taef bijawr laer maqngeur jeq laer. Nar deur ngae tiqjawr ngar noeqtsaev-awr nae ya jawrle ngae tiqjawr, ngaq bae laer noeq lar nya. Tsawrhaqzaq heu yawqha aqnav ma laer dur law hawr-eu khawf yawdui baw law hawr nya laer lawr-eq. Aerlawr khawfni Miqyaer-aq yawdui maqbaw nya laer lawr-eq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar aermawf-eu nar, yawqghaq navluf baenae kurcawq mawf mir-a arlawr-eq. Arbof maqnya nya hawr nae maqsiq nya nya laer, tiqjeq maqjanr nya nya laer noeqnoeq taq jawr laer lawr. Ardanq bae ngae-aq tiqjeq maqsiq nya ni oe-euq ma. Aerlawr khawfni tiq yamq tiq law dzeur-ir-awr nae, sarjax yif-awr nae aqduimaf aryamq-anr baenae tae-euq taf nar, heugar deuq jawr-eu deuq aryamq-anr tae-awr nae sarjax yif gar haw-awr nae, bijawr jir naeqlaf mae de. Nar teumirnae yawqghaq navluf kurcawq mawf mir-a. Nya-eu mirnae hawr nae bym-eu mirnae maqngeur arlawr, siqnya mawf-eu mirnae, Miqyaer dawq nae bijawr mawf-eu mirnae bijawr le mawf mir-a laer khoer aqjeq nga aernar, ngaq-euq daefzir baenae sharnoeq-eu nae lawr-eq. Ngar dawq ngaeq ngaeq-aer khawf iqnymr gur lof-a lawr, ma-iq maqgeuf ni khawfni gurgaq nya ma nawmaf-euq myaf jawrgar lawr. Khoerngae, ngaq-euq tsawrhaq-anr ngaeqnaeq-eu maqaer, ngaq-euq byaerdzer jawr tsawrhaq-anr ngaeqnaeq-eu maqaer, aqcawq khoerghaq ngar heughaq baenae ngaeqnaeq ngae aqjox haw nga laer khawfni maqsar sawr-euq law hawr nya arlawr-eq. Ngaq-euq nuima tmq ni taef-aer ngaeq-awr nae, aqyawf baenae ya ngaeqnaeq-eu khoer ngaq-euq nuima tmq law hawr-eu nya. Aerlawr khawfni Miqyaer dawq bae yasiq nya lar ngae tiqjawr-aq, ngar aqyawf baenae ngaeqnaeq-euq khoer, aqyawf baenae aqnavni ghawqshar shaq-aer ghae ler-awr nae, aqyawf nuima aqnavni nar nga laer Miqyaer dawq ngaq baenae maeqnaeq laf-euq mir-a arlawr. Teumirnae ngaq lof ghae-eu tsawrhaq jawr-eu bawr-anr lawr-eq. Nar teumirnae ngaq lof ghae-eu tsawrhaq-anr baenae-aq, Miqyaer dawq nae maqngeur taf-a maqpar nya nya laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Teumirnae ngar Miqyaer baenae maqsiq nya ngae, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq maqza ngae, ngaq nuinoeq nuidur taef-aer geuf nae jawr-euq heu Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf nae gaq-euq mirnae, Yeqsur Kali aqduimaf baenae kakhof le-euq mirnae, aqduimaf ya hageuf-awr nae tiq ngae tiqjawr daefzir parlar mir-a laer teumirnae yawqghaq navluf yaerbof jawrle-awq laer kurcawq mawf mir-a arlawr. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma de, Pirmuq-eu lafkhoer khawfni arlawr, Jarlif dzaw-awr nae Miqyaer nae guiqlanq bif-eu jeq-anr tafler nae aqyawf sarkir kamq naeqlaf-eu lawr. Haeq gar nae nar, ราชพฤกษ์ deuq gar nyae nyae-eu laeqhmq taq de. Teumirnae aqkar nmr haeq gar คำพยาน yawmyaq jeq jav nga lawr. Teumirnae aqsur ghaq lar dav khawf, aryamq-anr tiqpov tae naeqlaf de. Yawnymr nymr laer ให้มันตอบโจทย์นะครับ โอเค Teumirnae arlawr nymr tiqpov tae naeqlaf de aqkar nmr lawr. คำพยานชีวิต pyeuflar deuq maqaer lawr de. Teumirnae haeq aqnymr nar, ราชพฤกษ์ aqyawfmaf gar nyae nyae gar aqduimaf lafkhawf taef-awr nae, lafkhawf taef naeq kar-eu aqduimaf ราชพฤกษ์-anr. Lafkhawf tiqpov taev naeq sher aqyawfnyaf nmr bae. Gar nyae nyae jir maqnyae jir yawkaq-anr saqlaq deuq heugar tur lar uiq-awq de pov-a. Irnov lawr irnov lafsawq bif-eu jeq jav laer aer nga. Lafkhawf tiqpov taef kar kar le kar-eu. Let me hear the worshipers. Where's all of my praisers? I want everybody around the world to put your hands together because all the praise belongs to God. Here we go. It's to our God. Every word of worship. With one accord. Every praise. Every praise. Is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is due our God. Every praise. Every praise is to our God. Y'all got it now. Help us sing it. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise is to our God. Come on, everybody, sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is due our God. Come on, say every praise. Say every praise is to our God. Y'all know how we do it. Take it up. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Come on, say every praise. Every praise is to our God. Nya laer, nya laer, nya laer. Jaerdov le nae cawqcawq nya le paq-aer nya. Ngar saqlaqma ardeuv-awr nae saqma maqli geuf mawf lawr nya, awqshoe caev davlar nae nyaelar mawf nya yawqnaeq lawr lawr. โอเคนะครับ เราอย่าตีกรอบพระเจ้า Miqyaer-anr bae ya civ tiq mawr ya civ khaqpuq nyaef-anr laf lof taqjanr nae. เราไม่ได้ตีกรอบพระเจ้า ปล่อยให้พระเจ้าทำงานอิสระกับชีวิตของเรา เอเมน Haleluya. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqnymr nar aqda saqlaq lor nae aqma saqlaq lor, hawr nae saqlaq deuq tiqpov lar dav dzer-awr lafsawq laeqhmq taq-euq jeq lawr. Yaerdawq khawqnymr-eu saqlaq deuq yawqghaq navluf-eu tov tiqpov lar dav laer-euq tanqsar ma lawr. Aqgar ceuv maeqshi paw oedov-awr nae lar kawr kawr laer yawf nya taef-a lawq. Laer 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 laer. Haeq heu aqdui paeqzaq yaerdawq khawqnymr-euq saqlaq deuq mae de. Khoerjeq ngar aqcawq lof-aer pyur pov pov-aer maqbif nya khawf, aqyawfmaf aqdir aqmar Miqyaer-anr gaq-awr, Aqkaqzaq-anr gaq-eu lafkhoer daefzir lawrnaeq-awr nae mrluf-eu mae. Ngar nuikhanr shir duidui nya arlawq. Heugar saqlaq heudeuq aqyawfmaf daefzir lawrnaeq-awr nae aqyawf ghaq aqyawf de, aqyawf ghaq aqyawf, saqlaq lof-aer joe jir jawr ur la la de. Teumirnae heugar saqlaq heudeuq-anr laqkhaq caer nya de. Khoerjeq Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-awr nae mr-eu mirnae, nar, haeq heumyav khof heumyav lav mrluf-eu Miqyaer-euq guiqlanq bif-awr nae, huiqlar manrlar myaqlar baerlar bawle zale luf mae. Aqmeq. Nar maeqhu paw ngaeq-aer nar ngaeq-aer par myaq par baerlar-awr, par huiq par manrlar-awr, par baw par zale taef-a. Aqmeq. Haeq nymq-mr heugar jawrluf ngae tiqkawv lof-aer saqlaq deuq aqlaf cawqja-awr nae, dawq ngaeqghae-eu cardawq yawbae tsaev taef-aer dawq bi ngaeqghae mawf nya arlawq. Yaqve Miqyaer, nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-anr nuifir naeqluf. Yaqve Miqyaer, aqyawf myavpyawq nae nawq-euq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqve Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawq nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. De teumirnae, heugar yawflar taq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq yaerdan pyeuf-awr nae, pirma pyeuf-awr nae Miqyaer gar mrluf gar, nawmaf jir ghovshaw naeq-awr nae, ngar maqhaw nya gar nawmaf haw naeqlaf-euq guiqlanq huiqma de. Teumirnae, haeq heugar aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq danzar dan-awr nae jawrluf-eu tsawrhaq-anr, aqyawfmaf maeq-eu gar narhaq geuf-awr, aqyawfmaf-anr tsaqtsaq ni ngaeqghae cawba naeq-awr, aqyawfmaf-anr guiqlanq shar caw naeq-awr, Miqyaer gar caw mr-awq laer ghaq bif mawf mir-a, shar mawf mir-a de. Haeq nymq-mr maqmyaq-eu khawf, yawzaq zaq-aer ghae-eu lafsawq aqyawfmaf-anr tiq ghaq-anr cuiv cuiv-aer bifnaeq mawf nya arlawq de. Arlawq, kharnawr heugar deuq bae bifnaeq ghaq nar khawfni darbof par taev ma lawr. Saqlaq huiq khoernav mr bae jawr, saqlaq khoernav mr lafsawq jawrlaeq lafkhoer taev naeq sher. Nuideuq khawf muiq-a. Saqlaq arsanq arlawq laeqteu yaerdawq khawf nymr. Saqlaq arpyawq เวียงป่าเป้า. Saqlaq lawqnan บ้านดอย. Saqlaq artsuiv aqgeu gar ห้วยทาก. Saqlaq lor tsaqboeq เวียงบ่อง. Saqlaq lor arganq ล้อจ๊า ka. Saqlaq Tivmorseq ล้อจ๊า garsaer. Saqlaq lawrsar hoqhor. Saqlaq yaqsaq jeq laer ya aer paq nga paq-anr jir. Saqlaq artuq nyof tsar. Saqlaq tiv nar paqmir-aq. Saqlaq artsuiv paq-anr jir. Saqlaq artuq ห้วยไคร้. Saqlaq ardzov สามแยกบงแดง. Saqlaq artuq, saqlaq ardzaq ราชพลี. Saqlaq saqsoq ท่าข้าวเปลือก. Saqlaq lawrsar คริสตจักรแบ่งปันพร้าว. Saqlaq liqkhanq ประตูสู่การรับใช้. Saqlaq zaqpaq maeqmawr ka. Saqlaq aqbir aryawr ka pu. Saqlaq ma sardawq ห้วยหยวก. Saqlaq lor arjoe แม่สลอง. Saqlaq arsanq บ้านมั่นคง. Saqlaq ma burpawq ผู้ประสานงาน. Saqlaq lor arjeq hawr aqma nae zir yaerdawq khawf nymr-eu saqlaq pawpav aqma aqda. Aryamq tiqpeu laf laer geuf de, saqlaq deuq deuq gar jawr taq aqma nae zir-awr saqlaq lor gar deuq maeqshi paw yawf le naeqlaf lawr hawr nae, saqlaq lor deuq hawr nae saqlaq yaqsaq ที่ปรึกษา deuq tiqpov gardzer paw yawf le naeqlaf lawr. แถวแรก darbof tiqpov daef lawr, เดี๋ยวยืนตรงกลางเลยนะคะ Nar saqlaq Tivmorseq เชิญค่ะ. Saqlaq Tivmorseq khawf gar maeqshi paw jawrle-awq-a. Nar saqlaq nuideuq zaqguq deuq gardeuq bae narkhan paw yawf le naeqlaf-a laer yawcaev yawcaev ตามจำนวนคนก่อนเลยค่ะ Tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif laer heulof yawcaev naeqlaf-a de. Bandai heugar deuq bae larpae ghae-awq-a de. Larjiv ghae-awq-a. Saqlaq ma burpawq เชิญเลยค่ะ เข้ามาเลย. Arcuiv yaw hawrjeq heugar deuq bae maeqshi paw jawr deuq yawgor nar-awq narkhan paw bi caev dav ma lawr. Tiqjeq maqngar, teulof jawr tawq de, tiqpov haw-a de. Saqlaq ma burpawq ขึ้นไปชั้นบนอีกหนึ่งเลยค่ะ หนึ่งก้าวได้เลย โอเคค่ะ Saqlaq pir-awr mawrlar, saqlaq pir มายืนข้างหน้า saqlaq arsanq ได้ไหมคะ? Saqlaq ma sardawq dawqpae le jiv-awq-a de. โอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะ Saqlaq lor, saqlaq lor arjeq bae aqkar nawq mrmyawf bifnaeq mawf-eu jawrle jir-a lawr. Saqlaq deuq khawf muiq-a. Heupaw tiqpaw tiqpyawr laf de, saqlaq deuq yawqha navluf de. Saqlaq deuq หันมาทางนี้นะคะ Heupaw de, mawrlar jir ngaq deuq-awq. Saqlaq lawq nanq ขึ้นอีกหนึ่งขั้นไหวไหมคะ Tiqtiv davler nya nga siq laq. โอเค Heudeuq maqaer mae lafkhawr taev khar le naeq sher. Nawmaf maqtaev-awq, aqyawf nae bi taev-a lawq, aqlaf bafkaq nae-a lawq. Ok, hae tiqkawv lof-aer, saqlaq, saqlaq ma guiqlanq huiqma laer smq pov gur daef sher tiq nyiq smr. Saqlaq, saqlaq ma guiqlanq huiqma. Saqlaq, saqlaq ma guiqlanq huiqma. Saqlaq, saqlaq ma guiqlanq huiqma. Haer taqngoer siq lawr-eu paw haw-aer nar, aqkar nawmaf tsaq laer de. Heupov tiqpov haw daef de, ngar tiq nyiq smr laer gui nar, aqduimaf lafkhawr taev khar le naeq siq de, ardeuv taev-awr de. Tiq nyiq smr lafkhawr taev khar le naeq-awq. Uir-awq de, uir-awq de, uir-awq de, shaqjir shaqkov kov taq-eu lof-aer laer aer ma lawr lawq, geuf nya nga laq. Ok, tov mae, lafsawq bifnaeq mawf nya jeq narkhan paw tiqpov parya le daq nga siq, saqlaq deuq laer pav-awr nae แม่แนนซี่กับพ่อขอเชิญขึ้นข้างบนอีกรอบหนึ่งนะคะ Kalizaq tiq ghaq nav saqlaq lor bae nae, Kalizaq, Kalizaq lafkhoer jawr-eu deuq khawf muiq-a, saqlaq deuq khawf muiq-a, saqlaq deuq jeqhuq bifnaeq ma lor. ค่ะ saqlaq deuq jeqhuq bifnaeq, ค่ะ สตรี ขอเชิญสตรีด้วยนะคะ สตรี deuq khawfni, arlawq, aqma deuq khawf bifnaeq mawf nya jeq. Ngamaf Miqyaer-euq gar mr zaq ya pyeuf-awr nae saqlaq lor arjeq naeq-aer tiqkawv lof-aer, arlawq, aqyawf hae taer naeqlaf-euq lafkhoer Miqyaer-euq gar mrnya lar hawr-eu artiv gor lar daefzir muiqlar, Miqyaer guiqlanq za-euq mirnae, aqda hawr nae aqma-anr bae noeqpoeq ma laer ngamaf Miqyaer gar mr zaq pyeuf-eu, arlawq, aqyawf pu-anr aqyawf jawrluf-awr nae aqyawf naeq-aer Miqyaer gar caw mrluf-awr, aqyawf maeqnan cantae luf-eu, ngamaf khawfni noeqpoeq ma da-or, noeqmuiq ma ma-or laer-euq ngamaf keuvni aqyawf-anr bae lafsawq bifnaeq mawf nya. Ngamaf aqyawf nae haer taer naeqlaf-awr nae sheuqghanr shanqbymr naeqlaf-euq mirnae heu tiq-aer yajawr nae maqngeur lawr nmr-a. Ngamaf aqyawf ghaq aqyawf-euq daefzir hawkhof-ir ngae yawqghaq nav-euq gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq taef nga. Aerkhawfni iqnan-aq, aqda lor-awr nae aqma lor nae haer taer naeqlaf-awr sheuqbymr naeqlaf-euq mirnae, ngamaf Miqyaer-euq gar mr zaq ya pyeuf-awr, nawmaf heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf gharduq guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq ya pyeuf nya lar-euq mirnae, nawmaf-anr khawf guiqlanq huiqmya de. Ngamaf heulof-aer Miqyaer gar mrnya ni, heulof yawf nya ni-aq, nawmaf jawr nae ngamaf-anr bae haer taer naeqlaf noeqpoeq naeqlaf-euq mirnae mae. Teumirnae, aqduimaf tiqkawv lof-aer gmnya-awr, aqduimaf tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq lavpoeq naeq, tiq ghaq tirghaq haer taer naeq ni-aq, aqdui ha-euq aqma hawr nae aqdui ha-euq aqda heu-euq baqdanae aqduimaf poeqlar-awr nae gardanr tsoeq-eu tsawrhaq, guiqlanq za-eu tsawrhaq hawr guiqlanq pyeufnya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Ngeur ma laq? Tov nar, aqdui ha yawqghaq navluf yawkhav khav-aer aernaeq ma. Aqda-anr bae de, ngaq bae nan aer caw de. Aqda hawr aqma-or, ngamaf-euq gharduq aryamq bif-awr, daefzir lawrnaeq-awr, ngamaf arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuflarni, daefzir zirlawni, ngamaf-euq gharduq lawrnaeq laf-awr, ngamaf-anr lavpoeq naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqma de. Ngamaf khawfni, nawq nae ngamaf-anr lavpoeq naeqlaf-eu lof-aer, aqkaqzaq-euq gharduq daefpoeq nyani, aqkaqzaq-euq gharduq lavpoeq naeq nyani, aqma hawr aqda-anr dzawgeuf-awr, aqkaqzaq-euq gharduq guiqlanq pyeufni mrma. Guiqlanq huiqma dar-awr de. Guiqlanq huiqma ma-awr de. Lafkawv taef-awr nae guiqlanq huiqma aernaeq ma. Guiqlanq huiqma. Oqsoeq darbof dae gar geuf taef tov heu nyiq ghaq bae nar tiqbar par dae naeqlaf siq-a lawq. Paeqtanr gheudov nae bi haw ghaq jeq ur nga laer-a lawq. Gar mr maqloq nga siqjeq caer pi. Khoerngae baq caer bi pi aqnymr-aq paeqtanr pi-awr nae guiqlanq dawq bimaeq-ir laer nga-a lawq. Saqlaq ma dawqpae le ur-awr saqlaq ma-awr. Kaq saqlaq tiq mawr saeq dur-aer, ok, lafkawv tiqpov par taev naeq kar-eu. Tiq ghaq paq par jawr-a siq laq. Awr saqlaq, tiq ghaq paq bif par jawr-a siq laq. Arbawr lar-awr de, lar-awr de. Awr ciqcur sar mya lawq. Nawr tiqjeq nav aermawf maqsiq-a lawq. Guiqlanq huiqmya-aer lawq. Maqjawr yaf saq laer mawqjeq maqpaq doer aer-euq maqbaf haw-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqmya lawq. Heulof yangaeq khawf guiqlanq huiqmya. Ngaqli hawr ngae, ngaq miqyaq aqcoer maqdov-a. Aerlawq, ngamaf saqlaq pov nae aqcoer awrteuf bishar nae bidawr nae bidaef lar-iq ngaqli aqnyir tiq ghaq lawr. Aqkaq pawnae maqmyanr-aq, mawq-awr pawnae myanr nae-eu, aqkaq laer myanr-aq lawr, mawq-awr pawnae myanr gaq nae kuluf le ngaq yaq tiq ghaq. Noeqmuiq nya laer lafsawq maqmyaq ghawq lafsawq bif-eu laer, janrle aerlawq, guiqlanq huiqma heumyav taef-a. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nuima tmqjawv ni zifdan ni ghaenya de. Poeq gar nae-a, muiq gar nae-a, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Miqyaer-anr damq naeq ma. Miqyaer muiq gar nae-a, Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu yawf ngaef maqngeur law hawr ngaq. Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu yawqngaef maqpyeuf nga. Nuikhanr shir nya, heunav nav-aer poeq-eu, heunav nav-aer daefzir lawrnaeq peuq-eu saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf naeq-aer Miqyaer-euq gar yamr taf-euq nuikhanr shir nya de. Haeq heu Miqyaer-euq guirmaf-anr guirhuiq huiq-eu deuq, tiqghaq nar, miqbeuv bibeuv nar, micaer nae yabi tsawv tanq, nuima ghaq baq-ir-euq tsawqtoeq tsawqdav arpov jav mae. Aerlaw hawrkhawf, ghaq baq-eu jeq nae maqbi ghaq lar. Maqnar nar-eu khoer baqda mirnae maqgav byovni turlar-awr nae guirhuiq huiq luf mae. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur guirhuiq uqdzan ghaq pyeuf gar aqduimaf jir-euq guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-awr nae, saflar paw byov-ir-euq tsawrhaq-anr deuvkhof laf-ir ma. Guiqlanq dawqmaeq-ir ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv tsafgaq-ir ma. Teumirnae yawqghaq navluf-anr haeq Miqyaer aqdui-euq ghanrcae yawmuiq jeq bae-eu heu ngaeq-aer nar ngaeq-aer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Aqkaqzaq Miqyaer jawrka paw ghoflarni, Aqkaqzaq taef-aer maqngeur, aqcawq tsawrjeuq-anr khawf guiqlanq dawqmaeq-ir ma. De teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Mae guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Saqlaq lor taq-ir ka naeq siq lawr. Aqyawf รางวัล tiqbeu bi jawr le, รางวัลใหญ่, รางวัลใหญ่ bi jawr-ir laer. รางวัลใหญ่ hmq bae dawqnuq myanlar-eu jeq mae. ขอเปิดตัวแบบอลังการหน่อยนะครับ De, aqjox bi เปิดตัว laer. ขอเสียงรางวัลใหญ่หน่อย เลขที่ออก ออก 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 Tiqpov tiqmawr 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 laer aqyawf ya laer-eu. รางวัลใหญ่ aqsur-aq naeq zeur naeq-aq laer siqnya ma laq? Aqsur-aq siqnya-aer. Aqsur-aq, aqda lor, laqkhawv taev naeq sher aqyawf-anr bae tiqpov. Nga. Smr. Jaqmyawf. Maqjawr nga jer, yawqnyaef par nga jer, yawqnyaef par-eu maqjawr nga jer. Maqjawr nga, maqjawr nga. Aer, jawr lawq hawr nga. Yawkawr kawr bi lar-aer le. Tawrmaer aqda lor yabi bifnaeq nga lafsawq-anr ghawq ni lawr. 530 นะครับ Ngaq-euq ler maqngeur mirnae nyaefpar laer pyawq-eu beu nga lawr. Nyaefpar-eu. Myavnuiv ไปผ่าต้อกระจกมา แต่ว่าเอานี่ออกได้ไหม หนูสวยมากเลย สวยจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหม หนูเชื่อพระเยซูหรือยัง รับเชื่อพระเยซูหรือยัง รับบัพติศมาหรือยังเอ่ย Aqyawf-anr ma tiqpov baf nae. ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง Aqgeu pu nae oe bu. เกษตรค่ะ nae oe. เกษตร Saqlaq dzeur ค่ะ Saqlaq dzeur. Nawq-anr maeq nya naeqlaf mae laq? ค่ะ น้องเรียนชั้นอะไรคะ ตอนนี้จบ ม.6 แล้วค่ะ ม.6 แล้วก็ยังไงต่อ เอายังไงกับชีวิตดี ทำงาน ทำงานที่ไหนเอ่ย ที่ดอยลานค่ะ โอเค ใกล้ๆ ดอยช้าง แต่ก็เอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตนะคะ ค่ะ ครับ Nawr baf coer ma laf bu heu. Ok, maqbaf coer khawf bafnaeq-eu yageuf nga lawr lawq. Saqlaq tiv mur saeq-aer bafcaw-ar ma ngaq yawpaeq-eu lawr nga mirnae lawr. Darbof darbof dae naeq de. Darbof dae yawcav cav laer-euq. Ok. Tov-aer ngar รางวัลใหญ่ maqjir-a siq de. Ngeur mae. Jav siq de, รางวัลใหญ่ jav siq de. คริสตจักรการแบ่งปันเผา laer hmq taq de, lafsawq bif-a nar. คำพยานชีวิตคริสตจักรแบ่งปันเผาแล้วนะครับ อ้อ ร้องเพลงครับ ร้องเพลง Ok, lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Aqmeq. คริสตจักรแบ่งปันพร้าว maqlaeqhmq-eu khoer caf maqsiq laq? Maqngeur laer laeqhmq deur jir-aq laq? Khoerjeq lawr, ardzaeq maqdir awq dzeur-eu paq ngae baf-awq irkaq-eu teu ngeur mae laq? Teunav maqdir laejae jae-aer dawqlaf-eu gar, ardzaeq maqdir awq dzeur-eu paq ngae. Arnyaf khawfni ngaer-euq nya ngaer-euq. Arciv yabi lavcaer nga lawr. Maqngeur nar, aqburzaq teu gar nyae maqnyae nya nga. Aqyawf-euq saqlaq yabi nyae nga. Ngaq nae noeq nuinoeq jawr ngaeqdov nya maqsiq nga nawr-aq. Ngar aqter ngaeq ma le dur-eu nawr par ngaeq-awr. Saqlaq tiq murseq tiqpov lar dav naeq-aq siq. Gar nyae ya nyae. Saqlaq maqbur jav-awr nae saqlaq tiq murseq nyiq ghaq lof lar dav, nyiq ghaq lof. Nyiq ghaq lof ya lar dav nga. Aqyawf ลูกศิษย์ nar khoerjeq nga. Arcir cuiv maqsaq dae peuq nga lawr teumirnae ya lar bi cawr mae. Ya lar bi cawr nga lar dav naeqlaf-euq de, lar dav naeqlaf-euq de. Arjir bi jir-eu siq-aq. สามช่า nga jer. Arjir maqngeur nmq nya, ดนตรีจังหวะ narhaq ngae. สามช่า nga. Haeq gar jawrle nae, nawnyaf yawmuir paq nyae nyae bar-awq ir de. Laqkhaq caer-eu lawr, laqkhaq caer mir-a saqlaq tiq murseq-euq. Ngaq tsawrmyanr kur nya lar mya lawr. Caer mir-a dov nar. Ngaq, arlawr, murseq kur lmq shaq laer mir-a le. Saqlaq tiq murseq khawfni-eu, khoer noeqshaq-eu shaq nga kur laef mae laq laer. Heu, noeqshaq nga le saqlaq tiq murseq-awq kur laef mae le laer. Ngaq miqzaq nyae nya dzaeq-a mir-aer, ngaq miqzaq jawr nyae nga heulof nyae taef-a. Dov nar saqlaq ma ช้างเท้าหน้า ครั้งนี้ ช้างเท้าหน้า aer-eu nga yamya bur deuq lawr. จังหวัดสามชาติ tae naeq le saqlaq lof-aer joe de. Teumirnae nyae nyae bar nyae nyae uq ir keuv de. Taf laer taqnyae of-aer lawr. Ya can jawq nga nae tiqjawq. Or tiqdawr coer maqgeuf nya nga nae. โอเค ยังไงก็ได้ครับ ตามสไตล์ ตามสบาย อย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราอิสระ โอเค โอเค tov nar lafkhawr taef-awr siqbov. เอา จังหวะดนตรีมา ไป Heulof taef mae laq? Maqngeur paq ler. Garnyae nyae teulof taef mae laq? ก็ว่าเขาว่ายังไงก็ได้ไง Aqyawf geuf nya mae aer beu. Ngaq-anr yabi nyae, ngaq-anr yabi nyae tam laq? Teughaq lof yanyae de saqlaq lof lawr. Turyaer za lof laqkhaq caer caer tawqtawq nyae le. Ok, one, two, five. Ngar turyaer za ghaq maqngeur ler, aqyawf aqma aqda bi lar sher-eu gar aqyawf aqma aqda jawr-a. Lar nganyaf naeq-aer cawba lar sher. Aqgar ir-aq maqngeur nar ngar paeq nyae geuf-eu le. Aqmuiq miqtsawv hawr nae aqghoe-eu lar-awq maqpar ghae nya mae. Aqyawf aqma-anr nae yawf aqda teu-awq. Maqlar nar, maqlar nar ngar paeq geuf-eu le, ngar paeq nyae nar ngar paeq geuf-eu maqngeur nar maqgeuf. Lar duidui-awq. Aqgar jawr-aq. Lar duidui-awq, lar duidui-awq. Jawr mae laq? Aqghoe-eu hawr nae aqmuiq miqtsawv lar-eu le. Maqpar ghae nya mae. Lar-awq, nganyaf aqjir nyae-aer beu, nganyaf cawba nar maqgeuf nya. Lar duidui-awq. Lar aqmuiq miqtsawv. Lar-awq, za-eu jeq-aq maqpar ghae nya nga. Lar duidui-awq, maqngeur nar ngar paeq nyae ngar paeq geuf-eu. Tov nar ngaq-anr yamq jir shaw mae de. Ngaq-anr yamq jir shaw mae de. Aqmuiq miqtsawv maqngeur-a, jeq mae lar nyae mae maqngeur nar maqnyae-eu ngar paeq-a. Nae aqmuiq maqsiq teu ngar paeq-aer jeq jeq janr-aer maqsiq. Nae aqgar ir-aq nar nawmiqzaq. Aqnyoer janr ir-eu. Aqnyoer janr-a jeq maqngeur nar maqza dzaq nga-aer ghaq gar mr maqghae nya nga lawr-iq. Ok. Tov nar de. Aqjox khawf nyae naeqlaf de. Heupov-a de. Shar ma de. Ok. Saqlaq tser nawr sheuqghae-eu ghaq. Ok. Tiq nyiq smr paer. Turyaer za lof jae ya-eu. Ok, saqlaq maqpu ja jae ja de, ok. Nyae nyae-euq irkaq de, nyae nyae-euq irkaq nya mae de. Nawr-euq lar dav saqlaq-anr taq-euq irkaq. Lafkawr taev le sher. Yawqnya nga lawr, yawqnya nga, turyaer za lof-aer geur nga, turyaer, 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 ok. OK, ngar khawf irka laer dur-aq par gheu dav khof-awr. Tawrmaer aqduimaf lafkhawv taef-awr nae, คริสตจักรบ้านพร้าว aqduimaf lafkhawv taef-aer nae aqyawfmaf hageuf kar-euq arlawr. OK, คริสตจักรกำแบบบ้านพร้าวสร้างสรรค์นะครับ Hello, test. Aqtov nar khoerjeq tiqpov shar ma de. Yaerdawq khawqnymr jawr-eu saqlaq saqlaq ma deuq-anr bae, zaq khoergar ngamaf nae khar khar le deuq tiqpov lar dav naeqlaf-eu tiqkawv yaerdawq car car mawf nya lawr. Aqyawfmaf keuv ngamaf-anr bae, ngamaf jawrgar oe-awr nae guiqlanq bif le-awr nae, bifnaeq le-eu guiqlanq huiqdui dui mir-a lawr. Yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaqdeuq maqaer, Jarlif dzaw zaqdeuq maqaer, aqyawfmaf laejae gar mawr ngae laqkhaq caer duidui mir-a. Yawqghaq navluf lafkhawf tiqpov tur naeqlaf shaer lawr tiqkawv yaerdawq shar shar ma de. OK, OK, tov nar gar gar. Nawr paeq aqcawq nya ma laq? Yawmuiq jeq-aq yadawq-a laer teu tur-aer mae. ของดีต้องรอนิดนึง OK. Tsawqka nmr le, aqkar nmr tsawqka nmr bur de. OK ครับ Tov nar, haeq laer ghaq bif mawf mir-a lawr. Mur-anr seq aer-eu tiqpov aqcir cu saf jawr naeqlaf lawr. Aqnymr-eu zaqguq zaq sheuqkhof-eu aer-eu teu-aq, khoerngae zaqguq zaq 10 ghaq sheuqkhof-eu teu, aqnymr zaqguq zaq tiq ghaq sheuqkhof-eu teu-awq nar shaq nga. Aqjeq mirnae aernar, social javlar-euq mirnae, การที่เราจะให้อนุชนกลับมาต่อหน้าพระเจ้าในสมัยนี้ยากกว่าการที่จะให้อนุชนสมัยนั้นกลับมา 10 คนยากกว่านะครับพี่น้อง Teumirnae aqgeu jeq nga laer nar, iqnan yawqghaq navluf เราทุกคนที่เป็นอนุชนนะครับ เป็นไฟของคริสตจักร และเป็นไฟของพระเจ้า ผมอยากจะหนุนใจว่า เราเป็นอนาคตของพระเจ้าและอนาคตของคริสตจักรทุกคนนะครับ ผมอยากจะบอกในวันนี้ว่า ไม่มีศาสนาใดที่ประกาศตัวเองว่า ไม่มีหลักฐานใดที่ประกาศตัวเองและกล้าบอกว่า ถ้าไว้ใจหรือเชื่อเราและเดินตามเรามาไปแผ่นดินสวรรค์ได้ แต่มีนามเดียวที่กล้าประกาศว่า ถ้าเชื่อเรา เดินตามเรา ไปถึงแผ่นดินสวรรค์ได้ คือนามของเยซู วิญญาณชั่วร้ายมาเพื่อเฆี่ยนสับ สาปคนจน ปล้นคนทุกข์ จุดกระจายตายอย่างเขียด แต่พระเยซูมาเพื่อช่วยพวกเราให้รอด Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tov nar dawqcar car-awr nae ngaq nae taef-eu dawqcar ma. Happy birthday dae Yesu laer lawr. Haeq laer tiqpov bi aer caw mawf mir-a. Garma pov laer. Ngar garma pov laer laer nar, aqsur nawr khaeq laf laer aer de. Garma pov laer. Garma pov laer, Miqyaer ngar khaeq mae laer aer de. OK. OK ครับ Uqcif tiq mir of aqgeu-eu happy birthday สุดท้ายนะครับ สั้นๆ 5 นาที Tiqkawv yaer car ma de, lafkawv taev ma lawr. Aqmeq. Uqcif tiq mir yawqghaq navluf yurluf ngae, yawqghaq yawqnav ngae tiqbyan ni davluf ngae, yawzanq lafkhoer yawshaef bidov lar paq-aer, kakhof-aq Yeqsur daefle ghaq mae. Nya-eu laer-aq, nya-eu laer-aq, nya-eu laer-aq, nya-eu laer-aq, nya-eu laer-aq. Dzawgeuf paq-aer ghae nga lawr, dzawgeuf paq-aer. Aqmyan tae mirler nya paq-aer nga. Ngaq-euq Kalizaq-ar jeq. Teumirnae aqyawf-anr ya dzawgeuf duidui nga. Bof-eu pawdzer maqaer, sheuqghae pawdzer maqaer, gar nyae nyae pawdzer maqaer, dawq ngaeq ngaeq pawdzer maqaer ya dzawgeuf nya aqyawf lawr. Morsoeq laer kur mirnae. Aqni gha le, aqni gha le, aqni gha le. Yawqjeq nav yawq-anr jawr ya dzawgeuf duidui nya lawr. Teumirnae aerkhof yawnyir nga laer-aq, de, aqduimaf dzawgeuf jeq khawf jav de, yawshuif jeq lawr, yawshuif jeq. Teumirnae guiqlanq huiqdui dui ma lawr khawf tiqpov par taef khav le siq sher. Guiqlanq ma de. Haeq gar nae nar lavwav tser hmq nyaef lar-awr nae, maeqmawr aqkaq Kalizaq dawqcar car-eu laeqhmq taq de. Haeq gar lavwav tser hmq nyaef lar ma de. Heugar tiq ghaq cawba naeqlar sher. รางวัลใหญ่ jav siq de teulof nga. Surprise. Lafov nar beu ngeur nga laf-aer tiqpov tser naeq le. Tser hmq bafdov le-awq. Iqnan beu ประกาศ nar tav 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 tav-aer caev davlaf de maqngeur nar yawkawr kawr caf par-ir nga paeq yaq lawr. โอเค ถ้าใครเรียกชื่อแล้วมาเอาเลยนะครับ หมายเลข tav laer kur-eu taf nar tav laer lardov lawq. Tserdov dzeur ma laq, tiq nyiq smr oeq ngaq kof. Tser hmq mae laf saqlaq. Aqkaq paertanr maqjav deuq-ar lawr, aqkaq paertanr maqguf nanr-eu deuq lawr. รางวัลที่ออกนะครับ Maqguf nanr laer tiq ghaq maqjawr-ar. 2 4 4 214 ครับ 214 214 214 214 214 453 453 453 453 de. 214 453. Yur nar bi ka ma laq. Ok. Guiqlanq huiq ma de. Haeq gar tiqpov. Jaqmyawf shiq smr. Saqlaqma burtiv yawqcawq lar nae maqngeur mae. 073. Jaqmyawf shiq smr le. Jaqmyawf shiq smr. Tiq hmq taef-a jer. Guiqlanq huiq ma de. 442 442 442 442 442 นะครับ 442 lawr. 240 2 2 jaqmyawf. Lar-eu tiq ghaq maqmawr nga ler ha. Lavwan tiqbyan jav ngaq mae. Heu-aq aqgeu deuq khawfni-eu nyaef lar nya mae lawr. 073 nar 073. Aqsurghaq tir lar dav nga laer khoerjeq bi tir lar ma. Jaqmyawf shiq smr. Le, aqsurghaq lar dav nar. 442 nar dzeur mae laq. 442. Lar nga lar nga. 2 2 2 2. Maqjawr nga, ya nyaef par jeq nga-iq. Aqgar ir jir-a le. 4 53 453. Hawr nar ir nar khawf bafdov naeq taq-awq. 240 2 jaqmyawf. 214. Maqjawr nga. 198 ครับ 198 198 ครับ Tiq ghoeq yaef, tiq ghoeq yaef. Barlar nga, barlar nga. 159 159. Tiq ngaq ghoeq, tiq ngaq ghoeq. 159. Nawr aqgeu hmq yur mawf nya laer yur-awq, aqgeu jeq loq jeq nya laer lawr. 168 168. Aqgeu jeq loq jeq nya laer yurlar-awq de. Aqgeu jeq loq jeq nya laer yur-awq nyir. 200 200 nar. Kaqmur yur nae awq-ir kaqmur, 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 kaqmur. 167. Tiq kof shiq 167. มีครับ 167 มาแล้วใช่ไหมครับ โอเค ตรงนั้น Aqtov nar haeqgar aqduimaf khoerjeq lawr. Dawqlar maeq lor. Maeqmawr kaq-eu Kalizaq armur dawqcar car bi narhaq gar lafkhawf taev naeq ma. Arlawq, ngaq nar siqnya-eu jirjawr mae arlawq, maqsiq-a jirjawr mae. Ngar nar saqlaq arpaq-euq Kalizaq armur ma arlawq. Heujeq maeqmawr kaq nae oe-euq arlawq. Yawnymr nymr laer mawfnya arlawq. Miqyaer maqsheuqghae nmr ngar gar davlar aer ha maqawq nya arlawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae gar davlar heu guiqlanq yawhuiq nya arlawq. Aqjeq mirnae nar, ngaq saqlaq nae aertawq joer nae hawr nae-euq ngar dawqcar car danqbae-aer nae gar dav danqbae-ar ma arlawq. Mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae nar, dzeurlaf nae ngar siq-aq jir baw dawqcar car car taef-aer laedzae-euq iqnan-aq, Miqyaer siqnya nae Miqyaer dawqcar taef-aer laedzae ma arlawq. YouTube paw jir-euq yawmyaq yurdav laf ma arlawq. Miqyaer dawqcar maqaer siq-aq jir paw arlawq. Aerkhawf siq-aq jir paw ngar maqpar dzanr ma arlawq. Ngaq dawqcar siqnya daq siqnya mae arlawq. Ngar paer laer ngaq nae janrdanq bae nar, caef bof-aer cav laer kur-eu nuima nar nya-aer bymr mae arlawq. โอเคครับ Yawqha nav bi tmr mawf mya lawq. Heubymr nar aqda yawbuir bae tiqpov tiqkawv lof-aer cardzaw-euq dawqcar mae arlawq. Aqjox-a laer aqda yawbuir-euq uqdzan-anr noeqlar yawq laer mae arlawq. Uqdzan lof yurtaq baq arlawq. Miqyaer aqdui ha bae tiqhaer haeq aryamq bifnaeq laf nga lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Maqngeur nmr ciqcurni lof tiqhaer Miqyaer jawr-ar lawq. Tiqkawv lof car ma de lawq. Or, iqnan nawr turlar yawq, Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq haw, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laedzae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq, Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laedzae ma. Aqkaqzaq-or, Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq, Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv zaqgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq, Aqkaqzaq-or laer iqnan nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq garkawv ir nae maqmaeq-ir nya lawr khawf, dawqcar nae maeq-ir ma laer ngar uqdzan lof taq-aer nae, yawqjawr navluf Miqyaer-anr shar ma lawr. Aqkaqzaq-or, noeqlaf-awr nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or, Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq darmawr nae, mirkhanq daefni aqyawf-euq garkawv zaqgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlaf-awr nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq darmawr nae, mirkhanq daefni aqyawf-euq garkawv zaqgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlaf-awr nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq darmawr nae, mirkhanq daefni aqyawf-euq garkawv zaqgaq ir ma. Guiqlanq ma lawq. Sharlaeq-aer nya lawq, maqcar mya mae, taqcar ma lawq. Lafkhoer taev naeq ma lawr. ตอนนี้เหลืออีกประมาณสองรายการนะครับ nyiq รายการ smq รายการ nar maqpar dzae-anr mae de. Teumirnae lafsawq nar, lafsawq haeq laer, ngamaf yawqha nav ja sawr-awq lawr haeq laer janr ma de. Lafsawq ชิ้นใหญ่ๆ yawhuiq deuq taef-aer bafdov laf-awr bi caf tsaqlaq-awr nae, nar khoerjeq heugar dzaeqlar-euq yawtiv yawtawv teudeuq nar, aqkar nmr maqza-eu deuq arsaq saqler ngae lawr. Aqdir taq-anr pif laer gawr lardov nae gar saqlaq deuq tiqkawv yaer cawba cawba bifnaeq de. Aqjox ghae dovlar khawf maqpar nawq ngaq guiqlanq khoernav nyi mirnae lawr. Nuima maqpyaer nya de. Ngar khawf maqza siqnan gar lmr gar-anr mae. Tiqkawv mae. Ngar khawf tiqkawv, nawr khawf tiqkawv. Heunav ni teuv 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 khawf ni-eu, yar nae ghofler jawqghaer maqngeur-iq nga haw jawr-aer. Aer nga-aer ma, aer nga laer. Marmar nar saqlaq deuq lar dzaeq-aer maqza lar laer gaqdaq circur za ngar saqlaq jeq dawq. Pito, pito, pito. Aerkhawf saqlaq daqbi nar yawhuiq za gaq ir maqsiq bar-awq ler shaw jeq nga. Ok. Tov nar haeq gar aqnymr le สามรายการ nar nar maqpar dzaeq-ir nga. Teumirnae haeq aqnymr nar saqlaq lawqnanq aqyawf gar mrcawq deuq-anr bae lafsawq bif-eu laeqhmq taq-iq jeq lawr. Saqlaq lawqnanq tiqpov lar dav-eu de. เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ tu jawr-eu saqduqdir jawr-eu deuq lawr, yawqghaq navluf bi lar dav mawf nya laer aer nga lawr. Yawqghaq navluf ไม่ต้องทำหน้างงนะครับ Nawmaf mae. Nawmaf mae de. Yawqghaq navluf. Merry Christmas! Artov nga yawdaef-anr nya yawdaef. บ้านดอยซอยสี่ Merry Christmas-eu aqyawfmaf เจ้าหน้าที่ deuq-anr bifnaeq mawf nya jer. Saqlaq lor-anr nga laer nar, yawqghaq navluf bif mirnae lawr, aqyawf bi ngaeq ma ngar ngaeq nar, aqyawf ha nae ngaeq lof-aer maqtmq lar nya lawr. Yawqjeq yawqghaq cawq taef khaer khaer jawr mirnae yawqha paeq bi lar daq nar, aqjox janrpaq maqsiq laer ghawqmya pov noeq maqdov ni pyeuflar nya lawr. Lar dav-eu de aqsur maqjir ngar siq Tirmorseq saqteq paq jawr mae lawr. Aqkaq deuq taef nga, aqkaqzaq deuq taef nga lawr. Lar dav jir nga laq. Saqteq paq Tirmorseq jawr ma lawr. Baqdeuq ghae saerlaf nga lawr tiqghaq. Artsaq artsaq gar jawr artsaq. Maqmawr nya mawrdo yawzaq mir law nga lawq. Saqteqpaq tiq ghaq maqjir taef jeq nga. Aerkhawf ni nymr-aer yawf-a lawq lawr caev davlaf taef-a hawrjeq. Khoer Namrin Kamphayam jir laeqhmq naeqlaf jeq-a lawq. Gardeuq bae lafsawq bifnaeq ngae tiqjawr tov mae haeq aryamq saqlaq lawqnan bae bifnaeq ma lawq. Jir nga hawrjeq aqkar nawmaf lavdav tiq ghaq haer bar deuv lar nga lawq. Lavdav luf nga jir nga saqlaq-eu pov-a 14 ghaq aqkaqzaq deuq byan nga lawq gardeuq bae. Haer geuf-awq geuf-awq tiqjeq maqngeur. Haer paw lardov-awq lawr caev zaq nae nmr maqbif nya nawq-a lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Iqnan nar, ngar dzeurlar ngae, aqjox janrpaq maqsiq laer sharnoeq sharnoeq jawr-eu ghawqmya jeq sharnoeq ma nar, ngar gar yaerdawq jawrluf ngae ya lafkhoer lawr. Heugar jawr-eu yawqghaq navluf ngaq-euq daefzir luf dur paq laer noeq mya. Aqjeq mirnae nar, hawrjeq, yawshaq maqshaq lawnmr ghawqmya-aq Jarlif khawf maqjawr le ya lawr laq. Nar teumirnae nar, Jarlif jawrle-eu lafkhoer nae nar, saqlar-eu teu baqdanae ghawqmya pov Jarlif maqjawr mawfni ghae lar nya. Cawba ghaq maqjawr nar, ghaq bifnaeq laf ghaq maqjawr nar khawf, aqjeq nga laer nar ghaq baq baq lar ghawqmya jeq jav mya lawr. Aerkhawf nae-aq ngar arsaq saqlar ngae, ngaq nuima lafkhoer heulof-aer garjawr-eu cav nanr tirdeuq bae aqcuiv maqmyaq khawf nuigaq keuv lafkhoer aqcuiv bifmawf nya laer lafsawq caev laeqhmq taq le. Nar teumirnae, heugar jawrluf yawqghaq navluf baenae-euq aernaeq mawf-eu nar, yawqghaq navluf khar noeqkeuv ngae, aqduimaf heulof-aer ngae taef-aer maqngeur khawf, bi noeqkeuv mawf mya, guiqlanq bi shar caw mawf mya de. Nar garjawr cav nanr tir yawqghaq navluf khawf noeqmawr mya, aqyawfmaf gharduq ghaqdoer yawdoer mae laer ngar siqnya ma. Aqyawfmaf gar mr-eu khoer lawr. Nar teumirnae, aqyawfmaf maqjawr lawnmr aqduimaf yawbui heu khawf maqpyeuf lar nya ya. Aqyawfmaf laejae-eu baqdanae, nar yaerdawq khawqnymr heu khawf ni-aq, heulof-aer yawmuiq muiq laer jav nya heu-aq tiqjeq sar tiqjeq, aqduimaf dzawgeuf jeq pyeuf nyani gharduq-aq heu-aq aqyawfmaf tiq ghaq tiqjeq mr-awr nae, arlawq aqduimaf arsheuq-anr nae laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf khawf guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq jeq pyeuf ma lawr laq. Teumirnae, aqyawfmaf guiqlanq huiqma laer tiqpov aernaeq kar-eu. Nymr-anr lafsawq bif-eu nar, ngaq saqlaq ma nae bibif ma lawr de. Aqjeq mirnae nar, ngaq-euq yawfjir lafkhoer nar huiqdzaeq dzaeq ghaq aqyawf-anr bae bigeuf taq le. Aqyawf maqjawr nar ngar hawq maqya dzaq nar, arlawr ngaq saqlaq ma aqyawf khof nar kur kur pyeuf-awr nae yawqdzer dzaq navluf Miqyaer gar mr pawdzer aqyawf jawr nae ghaq bifnaeq laf mirnae mr pyeuf nya ma. Arlawr de teumirnae, ngaq saqlaq ma nae bibif ma. Aerkhawf tiqjeq dzaq-aer nar maqmyaq yar. Aerkhawf nuima keuv lafkhoer de, Christmas lafsawq bifnaeq mawf mir-a laer aer ma. Aqduimaf Kalizaq armur yawqmawr navluf dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Cav nae tiqtuq hu jawr-eu deuq lawr, awq narni-eu laejae nmr-a, yuf khawf maqyuf daevni lawr. Teumirnae aqduimaf Kalizaq armur 29 mur jawr-eu heu, tiq mur-anr 500 laer tafdov nae khawfni-eu cav nae tiqtuq cawba ma de laer noeqdov nya nmr-awq heu khawfni-eu arjeq muiq nga le. Aqcuiv heu navnav maqcaw ce nya khawfni aqcuiv-aq ce ir-eu bawr lawr. Aqduimaf gharduq maqmyaq nga laer aqyawfmaf gharduq 100 baf nar khawf yawmyaq-a de khoer. Teumirnae aqduimaf Kalizaq yawqmur navluf-anr nar taf cawba lar nya taef-a lawr. บ้านดอยซอย 4 นำร่องแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมเชื่อว่าปีหน้าบ้านดอยซอย 4 ก็จะถวายเพิ่มมากกว่านี้นะครับ Teumirnae aqde, guiqlanq huiqma aqyawfmaf bae noeqmuiq mya. Aqgar jawr-eu yawqghaq navluf bae nae noeqmuiq mya lawr de. Nar yawbui tiv ma yawqghaq nav saqlaq arsanq maf noeqmawr noeqmawr jawr ma. Aryaq kharjav ngae khawf, ngamaf gharduq guiqlanq shar cawluf mae laer noeqmuiq ma arlawr de. Jan ma lawr teumirnae, iqnan aryamq nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawfnya. Ngar jav-awr nae janr maqngeur arlawr de. Aerkhawf ni-a ngar khawf ni-a yawshaq ma. Aerkhawf ni-a jav-awr nae taef janr ma laer nar tiqjawr ya janr aryamq maqbaw. Teumirnae Miqyaer guiqlanq keuvle aryamq lafkhoer Miqyaer guiqlanq noeqmuiq-awr nae, Miqyaer guiqlanq jaceuq jeq pyeuf ma arlawr de. Ngaq saqlaq ma tiqjeq nar ngaeq mawf-eu maqsiq aqyawf bae anaeq ma. Arjeq ngaq paeq-aq nar haw hawr haw ngae aqli teumae myaq maqmyaq gar dur-a lawr. Nymrsanr aqda ghawqmya maqjawr-a teumirnae aqsur-aq, arjeq pyur maqdaq mawf nar nawq-eu daefzir daq mawf nar heugar deuq bae oe de hawr nae saqlaq lawnanq hawr saqlaq ma bae guiqlanq ma hawr nae ngaq paeq-aq nymrsanr aqda ardov dov saq ngaq-eu ghaq lawr teumirnae ardov dov saq bingaeq ma lawr saqlaq arsanq bae aryamq bifnaeq ma. Heugar deuq jawr-eu เจ้าหน้าที่ danzar nae heulof-aer ngaeqnaeq mawf mya de. Ardanqbae jeq nar gardeuq-anr Kalizaq armur yaerdawq khawqnymr tsovtsaf taq-euq deuq-anr heulof-aer nae mawf mya. Ngamaf เจ้าหน้าที่ deuq gardeur jawr ngae, ngamaf gar gar mr ya mr ngae nawmaf nae noeqpoeq naeqlaf-euq khawfni guiqlanq ma. Nar nawmaf Kalizaq armur lekeuv ngae khawfni yawzeu baw naeqlaf-awr nae daqyan ha naeqlaf-euq khawfni guiqlanq huiq ma. Ngamaf nawmaf-anr yamawr ngae ghaq yawdui ma anrlar mya de. Nar haeqgar saqlaq lawqnanq pyaq-eu yawqjir khawfni noeqmuiq mya. Ngamaf gardeur mr-awr sharluf-eu hawmawr-awr nae ngamaf-anr heulof-aer ghawqshaq gaq naeqlaf-eu khawfni guiqlanq huiq ma laer heulof-aer nae mawf mya. Nar ngaq ha heugar deur jawrluf-eu yawqghaq navluf khawfni, nawqha guiqlanq-anr noeqmawr nae, nawnyaf-euq guiqlanq-anr noeqmawr nae guiqlanq shar caw nae taef-a. Nawq nae noeqtmq taq-euq jeq za taef-a laer heulof noeqtmq ma de. Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer bosav luf. Lafkhawf taev naeq kar-eu, nar บ้านดอยซอย 4 gar nyae nyae-eu par jav siq jeq lawq. บ้านดอยซอย 4 de gar nyae nyae-eu. Yawzaq deuq yawkawr lar dav nae-eu. Nyae lar-awq de hae, lar dav-awq de, lar dav-awq de. Lar dav-awq de bur le. Daqmq-eu taef-aer maqloq ni bifnaeq taef-aer maqloq ni-eu gar nyae kiv nyae nae bi hawle naeq le nga aqduimaf-anr lawr. Dawrcoeni lar dav ghae-awq nga de. Lar dav-awq nga bur gardzer maqpar ir-awq gar dawrcoeni lar dav-awq de. Mae รางวัลใหญ่ dovle keuvlar maeq lawr. Mawqcoeq maqlaeq ciqnan deuq lawr. Nuima lafkhoer noeqtaq-eu jawr taef-a. Aqjox khawfni ya ler nae ghofler laer lawr. Jav nga siq de, Hitachi nga bo-a de. Hitachi, Hitachi. Lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Aqyawfmaf bar yawqgar yawqnyae-ir laer laeqhmq ir-aq, Christmas maqghae gar tsaqler ngaq jeq lawr. Teumirnae gar aqyawfmaf tsawrmyanr lov lar nae gar nyae nyae lar-euq mae. Arlawr. Mae mae nae mae nae mae lafkhawf taev naeq kar-eu. Arhu ba ngaq-anr gar nyae nyae nyae-aer can gar noeqmawr nya-awr lawr. Arhu ba ngaq-euq lor nga laer nar yawqha yawqha car car ya nyae-a le. Teumirnae heulof ngar gar nyae nyae haw tsawrhaq ma zaq-ar lor ngae nae lawr. Haeq heupov nar, heupov nar, heupov nar. Aqsur-aq maqya-iq laer yaya jir mae de, maqya jir gar maqguv-a de. Jaqghaq beu aryamq hawq keuvlar luf mirnae รางวัล yawhuiq oe dov mae de baw de. Haw lawq, haw lawq, haw lawq. Haw lawq. Teulof-aer aer ma, teulof-aer aer ma, teulof-aer aer ma. Heupov nar arsaq saq mae de, รางวัล nyaef lawr khoerjeq รางวัลใหญ่ deuq lawr. Aryaq yagaq car lar mirnae lawr. Nar khoer nar aqkar nmr arsaq binyaef saqlar ma de. Nar heugar maqza-eu deuq nar lawr, aqzaq nar naqpav 100 nae 200 keuvni aqkar nmr heugar lar dav naeq dzae-awr เด็กนะครับ ตั้งแต่เบอร์ 100 ถึง 200 นะครับ คนที่ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากจับอันนี้เสร็จนะครับ ให้ขึ้นมารับที่นี่นะครับ Saqlar saqsur, saqlar saqsur, saqsur tiqpov nyiq nyaef de. Tiqpov tiq hmq nyaef. Ardov tir, รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก แตม ตะละแลม แตม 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 ตะละละละละละละ 0 ardanqbae nga de, arlawq, 5 แล้วก็ 0. Par jawr nga, par jawr nga, par jawr nga. Jawr mae la, jawr mae la. Haeq nyaef par-eu de. Hawtaq-awq lawr, yawqha gar hawtaq-anr nae noeqtaq-awq-iq. Beuq beuq-aer maqjawr par-aer ya dzeur nga. Noeqtaq-eu law hawr nga-aer khawf laftaq-anr beuq-eu law hawr nga. รางวัลที่สอง nyiq ghaq tiq ghaq de, เลขที่ออก 4 1 5 4 1 5 4 1 5 มาครับ Irlawr bawqcanq, irlawr bawqcanq lawr. Yawqghaq ghaq gar urle baqda mirnae irlawr bawqcanq nya jav nga jer. Smq pov tiqpov, เลขที่ออก 2 2 9 2 2 9 2 2 9. Yawqghaq navluf jav nga de. Aer de. ต่อไป 2 7 4 2 7 4 bafbaf caev ka-awq de, bafbaf caev ka-awq de. Paq saer saer lar nga. รางวัลต่อไป 3 6 6 3 6 6 3 6 6 3 6 6 3 6 6 lar nga, lar nga, lar nga. รางวัลต่อไป 5 1 เอ้ย 5 8 1 5 8 1 5 8 1 5 8 1 5 8 1 1 5 8 1 2 5 8 1 3 หมดไป arlawq. เลขต่อไป 0 8 2 0 8 2 de, 0 8 2. Lar nga de, lar nga de. Laqkhaq caer caer lar nga. 0 8 2 taf-aer 5 5 2 5 5 2 5 5 2. Maeqnaeq shir ya nga de. Irlawr bawqcanq. 5 5 2. เลขต่อไป 2 9 3 2 9 3 jer, 2 9 3 2 9 3 2 9 3. เลขต่อไป 0 5 6 0 5 6 0 5 6 0 5 6. เลขต่อไป 0 5 6 taf-aer 4 2 0 4 2 0 de, 4 2 0. Lar nga, lar nga, 4 2 0 lar nga. Lar nga, lar nga, lar nga. เลขต่อไป 4 2 0 taf-aer lar nga. 0 6 2 0 6 2 นะครับ 0 6 2 ครับ เลขต่อไป 4 5 7 4 5 7. Or, lafganr lar nga, or, lafganr nae. Aqyawf noeqcoer taq mirnae. 4 5 7. 457, 457, 457. Teu nar uqshoe ma, 457 ba joeqnan lar ghaq. 457 kawr lar-eu de dov de. 457 lar dzeur nar, 512, 512, 512. Aqgeu deuq jawr 512. 512 jawr mae-aq? Jawr mae lor. 512 maqjawr nar, 49. Lar-awq de, 512 jawr mae. 512 taf-aer, 496. Lardov deuq myavpov lardov lardov can ngar dur-eq nga. 496, 496 ครับ 496. 496 tar kharpuiq-aq mae lawr. Tar kharpuiq. 496, 496 taf-aer, 533, 533 ครับ รางวัลฮิตาริ ฮิตาชิ 533, 2, 533, 533, พัดลมฮิตาชิ. Aqsur-aq, nawr siqnya-ir laq? ชาร์ป nga lawr, ชาร์ป พัดลม de 533. Maqjawr nga de, maqjawr nga de, 533 de jawr mae lor. Jawr law hawr nga, jawr law hawr nga. Arcuiv cuiv nae guiqdzeur law ma de. 533 taf-aer, haeq gar dur-e, saqlaq arcuiv bafluf hmq de. Aqde, aqjeq laer gui-a deuq, การน้ำร้อน ออโต้ ออโต้ 324, 324, 324 นะครับ 324. Hae, armyav pov, armyav pov lar gar dur maqsiq le, ghawqmyani-eu. Aqde, nymr pov-aq oeqlanq hawr nae guiqba laer teu mq gar ปัญหา jav le dawq ngaeq ngaeq-a kayaq lawr. Oeqlanq tiqdeuq kur guiqba tiqdeuq kur mir-aer, ngar oeqlanq kur-e de, oeqlanq yaq. 283, 283 นะครับ 283 นะครับ ใช้สำหรับต้มยำแกงทอดก็ได้ 283 lar nga, lar nga. รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่กำลังจะมา OK, khoerjeq lawr. รางวัลใหญ่นะครับ เราจะลุ้นกัน saqlaq lawqnanq tiqpov lar le, barndawq kaq-eu saqlaq lawqnanq, Kalizaq armur nae daqmuiq-aq jeq lawr. สนับสนุนโดย บ้านดอยซอยสี่ OK, aqyawf aqgeu hmq nyaef ya maqsiq le. Tiq, nyiq, saef. Aer, or par or-ir. ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ OK, เครื่องซักผ้าฮิตาชิ Marmar lawnmr พรีเซนเตอร์ Haeq dov nar artiqpyaq yawqghaq navluf le. Merry Christmas nae tsawqgor nae le. พ่นไฟหน่อยนะครับ พ่นไฟหน่อย พ่นไฟหน่อยครับ OK, Merry Christmas. จังหวัดสัญชาติมาครับ สาม 377, 377, 377, 377, 377, 377, 377 อ้าว 377 377 377 มา 377 377 377. Aer de, heunavni dawqnmq-eu, heunavni teudeuv navni dawqnmq-eu, jir myanr ghaq tsovtav-aer of-ir kar ma tawq. Aer, arnyaf-eu beu maq yurdov jeq dzeur yaq nga arnyaf le beu. Darbof taef. OK. Aqda bof daeq naeq maqdzer dov mae. Darboq taef gar ya urler-awq nuikhanr shir mir-a. OK. Guiqlanq ma lawr, yawqghaq navluf. Zaqdeuq deuq lardaq-awr nar, saqlaq ma burjav aqyawf bif. Zaqdeuq lawr maqya-eu deuq lawr maqya-eu deuq lawr. Tu kar taeq-awr taq nga. เด็กๆ นะคะ นกพาเล่น 1 ถึง 200 ดื่มมาละเธอ อ๋อ ทุกท่าน ภายใน 1 วินาทีเลือกคนแล้วก็เดินออกไปข้างนอกเลยค่ะ 1 วินาที เข้าแถวนะคะ เข้าแถว เข้าแถว เด็กๆ เข้าแถวก่อน เออ จะหมดเวลาแล้วนะคะ หนึ่ง สอง เข้ามาเลย เข้ามาเลย คนละหนึ่งชิ้น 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 ลงไปทางนี้ ลงทางนี้ ให้น้องหญิงมาช่วยๆ หน่อย Haqngeur deuq maqngeur de, zaqdeuq de. Zaqdeuq, nawq-eu jir zaqdeuq-a laq? OK. Teumirnae tiqbeuv tiqhmq de, tiqbeuv tiqhmq geuf nya taef mae. Zaqdeuq lawr-eq. Naqliq tser peu nar tafler jir ma le, หนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็ออกไปนะคะ รีบลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ลงไป Aqbawr irkaq bawr เสร็จแล้วก็ลงไปค่ะ ไม่อยากไม่วุ่นวาย irkaq taeq taeq เสร็จแล้วก็รีบลงไปนะคะ irkaq taeq taeq de, irkaq taeq taeq เสร็จแล้วก็ลงไป Nyiq hmq khawf yur, nyiq hmq khawf yur. Nawr narhaq ni aernaeq ma lawr. Nyiq hmq yur. Heugar jawr tawq, nawr maqngeur. สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป จบแล้ว จบ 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 Ngaq ma le, ngaq ma de. Ghaqler mae de, arlawr jir mae de. Nawr aqsur ghaq ya. Maqkeuv lar siq heudeuq nar ไม่ใช่ค่ะ 100 ถึง 200 taef-a. Maq teu maqngeur-a le, 100 taef-a le, nawmaf lof bawq ma. Aqduimaf pirnawv kaevmuiq deuq khawf jawr-ir siq lawr, kaevmuiq deuq de aerlawq. Kaevmuiq deuq khawf bifnaeq-ir siq de aerlawq de. ยังไม่จ่ายค่ะ ยังไม่จ่าย Zaqdeuq taef-a, zaqdeuq taef-a, กลับไปก่อน Nawr aqjeq geufmawf nya. Zaqdeuq taef-a de. Zaqdeuq taef-a lawr. Aqnir khawf ni de, aqkar nawr birnaeq ma lawr-eq. Aqcuir cuir nae mawf nawr bibaf juir yawr-awr nga. Aqcuir nae mawf nawr maqpar jeq lar lawr nga. Teudeuq nar maqngeur-a siq arlawr. Aqcuir cuir iqbax sharpyaeq ma de, ngar ovlaeq jeq nga lawr. Nar teumirnae zaqdeuq de laer naeq le arlawr. Teumirnae naqma aqkar nawr nar tiqpawf-iq maqza deuq nar aqkar nawr guiqlanq shar ghaq jir-awr piqtaeq jir-awr nae arsaq saq ngae bifnaeq ma de. Tiqjeq maqza ler ngar laer noeq nar aqkar nawr ngae bifnaeq ma. Ngar jir nawmaf nae jawr cawq jawr ma, ngaq jir maqdov lar siq lawr de. Teumirnae tiqkawv lof aqduimaf yur ma lawr aqkar nawr arlawq. Tiqjeq maqza deuq nar aqkar nawr gar guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-awr nae taef-aer yurlar de, aqkar nawr bifnaeq ma. OK. Maqza-euq deuq khawf nuima taqnyir de. Haer, yur nae awqler nar irdov-awr nae caev ghae jeq ma-aer taq. Arsaq saq ma ni paeq lawr. Maqza deuq khawf nuima taqnyir, za deuq khawf nuima taqhuiq. Arlawr teumirnae aqkar nmr guiqlanq shar-awr arsaq saq-awr aqda arsaq bi saq-awr nae, haeqgar maqza-euq deuq de, heugar yurlaf lar de, aqkar nmr lawr. Teumirnae haeqgar arsaq tiqpov lof-aer saq mawf mir-a. Iqnan heugar nganyaf pirtiqkawv yageuf-eu maqaer, saqlaq lof-aer coe maqaer, tiqjeq arnav ngaeqlaeq-awr tiqjeq arnav ardzaeq jan dzeur-eu nar iqbax sharpyaeq ma de. Saqlaq saqma deuq maqaer, yamr-eu garma-anr mae laeqlar khawf jav mir-a, ngaeqbanq lar khawf jav mir-a de, iqbax pyaeqnaeq laf de yawqghaq navluf-a lawr. Teumirnae iqnan nar, nganyaf-euq aryaq nar heumyav lafkhoer-awr nae arsaq saq-eu aqda saqlaq lor tiqpov lardav-awr nae arsaq saq naeqlar-awq lawr. ครับ Aqkar nmr hawq ghofler ngae keuv yawqha jawrduq yawqha lavluiv nae ghofler naeqlaf jeq de. Kharjav lawqmor lawr. Aqjox lavluiv nya paq nga laer lavluiv nae lawr. Khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu tiqbymr car-awr nae yawqghaq navluf tur naeqlaf de. Khoerjeq ardanq bae-awr nae arsaq saq naeqlaf-eu, haeq khoerjeq heugar dzerlar-eu deuq-aq, sarjax zif-eu tsawrhaq deuq nga. Khoerjeq arcar armar ciqpyawr nae Nawr sarjax zif-eu mirnae guiqlanq huiqma laer tiqghaq tirghaq lafma diqnaeq sher. Nawr sarjax zif-eu mirnae guiqlanq huiqma laer lafma diqnaeq kar-eu arlawr de. Guiqlanq huiqma, yawlmr mir-a khoer arsaq saq ngae keuvni jawrnaeq laf-euq de. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer laer car-awr nae, dawqcar heu bymr car-awr nae arlawr arsaq saq-aer ma. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnarni huiq-eu nga, ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, yawshaef khav-eu Miqyaer, khanqsaer geufdov ghaq taq-eu, mirkhanq zaqlaq taq caer-awr, mirkhanq zaqjaq ceuqluf, yawbyav jaev tsanr taq taq-eu, yawzanr tsaev za-eu laer laeq tsaev-eu, yawteq sanqghof jawrluf, yawteq sanqghof jawrluf, baoq-eu ngaq Miqyaer, aqnarni huiq-eu nga, ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq-eu ngaq Miqyaer, saqlaq ciqkhmr-anr Miqyaer guiqlanq hageuf-eu gharduq nyiq lavluf jan-eu lafkhoer hageuf-awq. Aqlaf ciqkhmr-awr nae arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr hageuf-awq. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqda-or, nawq-euq tsawrhaq deuq haiq gar yawf-awr nae jawr nga. Nawr aqlaf khawf ciqkhmr taq-awr, nawq-euq guiqlanq-anr dawqluf-eu, nawq-euq guiqlanq-anr hageuf ma laer jan-eu lafkhoer lafkhawf ciqkhmr taq-eu gar, nuima lafkhoer nawq-anr sharpov-eu jeq, nawq-anr tanqshar-eu jeq nawr bifnaeq-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae hageuf ma. Or Aqda-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirnan huqnan nae ardanq bae gar nae haeqnymr arsaq saqlar gar keuvni, nawr sheuqghae-awr nawr guiqlanq bifnaeq laf-eu mirnae, nawr sarjax zif-eu mirnae nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawf ghaq aqyawf guiqlanq gar tiqkawv lof-aer caw gaqgm-awr nae mr gar nawr hawmawr-euq mae. Tiq ghaq-iq maqmawr khawf nawr mawr mae. Tiq ghaq maqmawr khawf nawr nuikhanr shir mae. Tiq ghaq maqsiq nya khawf nawr siqnya mae. Haleluya. Aqda-or, teumirnae aqjav mr-eu maqaer, yapyawr yav-eu maqaer, aqgeu dzerdzaq-anr nae haeqgar laftav maqya davlarni maqmawr gar mr-euq garkhawf nawr mawr nawr nuikhanr shir mae. Aqyawf ghaq aqyawf Aqda-or, heugar oekeuv-awr nae nawq-euq dawq yagaq-eu khoer, nawq-euq dawq maeqlanq ka naeq-awr nae, oe ngae navmaqtser ghofler ngae muiqdzaeq lar nae bi ghofler lawq. Ghaqkhav dzaeqlar-awr nae, jawrsar dov dzaeqlar-awr nae, yawshuif shuif-aer ghae-eu yawmuiq muiq-aer ghae-eu jeq za-awr nae bi ghofler lawq. Aqyawf ghaq aqyawf-anr Aqda-or, nawr muiq-awr sarjax zif naeqlaf-eu maeqhu paw ngaeq nar ngaeq, ngaeq nar ngaeq, nawr-aq daefluf-eu Baoq huiq Miqyaer nga laer panmaeq naeq-awr nae, ngaeq nar ngaeq, nawq-euq guiqlanq-anr biza lawq, nawq-euq guiqlanq biza lawq, nawr guiqlanq bifnaeq lawq Da-or. Nawr maqmawr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr maqsiq nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf hawmawr, aqyawf ghaq-euq aqyawf tsawrmyanr siqnya-awr, aqyawf ghaq-euq aqyawf-euq garkawv siqnya-awr, aqyawf ghaq aqyawf nawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer tsawrmyanr kurluf mae. Aqyawf ghaq-euq aqyawf-euq tsawrmyanr, yawqha-euq tsawrmyanr kur-eu khoer, Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr kur mir-a laer nuima lafkhoer bi gaq ler lawq, of bi tuq khof lawq. Haeqgar oe-awr nae yawqghaq navluf lafsawq yawhuiq maqngeur law hawrkhawf yawnyir tiq ghaq tiqjeq-aer za-euq. Aerkhawf lafsawq heudeuq navmaqtser poeq-eu jeq, Yeqsur Kali-anr biza lawq. Haleluya! Kali-anr za-euq nar, ngar yawqjeq navluf zajir-euq ma laer nuima tmqjawv ni nuima zifdan ni dzeurlaf ngae navmaqtser maeqhu paw ghaqkhav lar-awr nae, guiqlanq saflar paw maqaer, nuinoeq nuima sharnoeq sharsawr-eu paw maqaer, mawrdo jawrsar dov-awr mrdzaq khawf dawr dzawr sawr yawqha kharmr kharshar-eu paw maqaer, nawq-euq guiqlanq bi keuv lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq, aqyawf ghaq aqyawf naeq-aer bijav lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Haleluya! Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya laer smq pov gur khar lef ma. Aqlaf jawqdir-anr nae tiq nyiq smr. Haleluya! Haleluya! Haleluya!